Хампа? ХӀама дац, нормально всё. Нормально. Цигахь дуй хӀама? Нормально дац, балха тӀехь вара пока, цхьа тӀехь ву, паргӀат хир ву, ладугӀуш хир ву со соьга. Механик, маршалла ло. Массаьрга маршалла ду. Голливуд. Вай и дукха марсо, марсо, нохчийн маттахь марсо баха а баьхна, и баха а баьхна вай, хӀинца хӀокхара, саламу Ӏалайкум боху, шегара марсо йогӀу боху, хӀинца ма даьккхира цара салам маьӀна. И хӀун бу? ХӀинца иштта ма дацара иза. Хезний шуна цхьа керла дина маьӀна аса салам? Шегара марсо ю шуна, шегара зулам хир дац шуна боху ду, саламу Ӏалайкум боху, шуна тӀе даьхкира цара. КӀентий, и хӀун яра, и Хьажи цӀа гӀош болу нах, и хӀун аьлла гӀош бу те уьш цу тӀе? Цу вообще цецвуьйла дац цу тӀе гӀош болу нахах, дац цу тӀе гӀагӀой, дац вовшах тӀекӀел, вовшех хьийса а хьуьйсуш, хьера а боле, мохь хьоьхуш, дац цу тӀулгах корта бетташ, цу тӀулгах куьг хьаккхарчаш. И хӀун дикаш ю, и хӀун тамашийна хӀама бу, вообще? ХӀун дан хьайна, Ӏели? ХӀунда гӀо хьайна иштта тӀе? Просто цу тӀулга тӀе куьг Ӏуьттуш, хьо хӀинца дуьнен чу даьлла бер санна цӀанло. Зими бер санна цӀанло. Цундела цӀанло гӀош бу. Вай Дала алаш ду, и вообще, хӀун, боьха суеверие ма ю, и вообще боьха. Вообще вай Ӏадаташций, вай динций, вай нохчий догӀуш ма дац, и вообще цхьанне агӀо. Америко дӀа а ца эцахь, юха цхьана пхиъ шарахь Хьажи тӀе цхьа а стаг а ца гӀахь, ма къиза хьокхуьйтур бу цу Ӏарбошна. Оцу пустыня яа хӀума а йоцу, и песок йиъна, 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 белла дӀабовр бу, яа хӀума йоцу, и ма а. Я дин чуьра ара воцу хаттар дитий ас? Кхин хьалдаьлла наводнение гайчара. Прямо Цхьа хӀума алаш сога. Со вот инзаре цецволу со. Шайхаш бац, но бехаш болу цу Ӏарбо махкашкахь дац. Даккхий дворецаш, ва къаьхьа де машин, ши тайп-тайпана бес-бесар. Массо а и бусулба пачхьалкхахь и цхьана тӀом баьлчий дац. И цхьа тӀом баьлчий цигара бежанчу дерриге Европе дӀаоьхуш бу. Цхьанно дац цу бусулба пачхьалкхахь уьш тӀелоцуш бац. И тамашийна хӀума ду шуна. И хӀунда ду те и цхьана? Сан даа деза, тӀеюха еза, кхидерг деза, ахча дай. Ахча дӀахӀицалуш ма бац, сутарбаш ма юй. Вай шей. Ассаламу алейкум. Цхьа гӀулчохь цхьа элира, суьлханаш ду бохуш, человеческой кости, и бакъ дуй? Ду дера, иза дукха хӀума маситтаза гучудала дуьйцуш хӀума ду-кх иза. Адамийн деӀахкахь дина суьлханаш доьхкина дукха меттигаш ю-кх оцу Хьажи тӀехь. Делахь цара хӀун боху? И адамийн деӀахка хилар, ца хилар хьан бала бац, ахь оцу тӀе а нисдина, ахь эцар, и хьуна къа хуьлуш дац. Аьлла, иштта дӀадер ду-кх цара иза. Хьан хӀун бала бу и хӀу а яра, хьайн Далла Ӏибадат де, хьайн суьлханаш де, бах, ахча, на самом деле ахча ма ду, ахь дерг дӀалуш дерг. Иза а ду, тӀаккха Замзам хи ду бохуш, и просто хиш ду цигахь, дукха полный обман ю-кх цигахь. Любой бизнес хьайогӀуш ю-кх цигара. Дубай ю-кх цигахь. И адамийн деӀахкахь дина суьлханаш. Мелла мел хуьлу и хуьлий, деӀахка йолчунна муха хуьлу и вообще? Уьш вац. ЛартӀехь ма дац. Колдовской обряд дац. Хьагуш стаг муха дуй? Цигахь ах дӀа а ло, хьан оьцу суьлханаш. И суьлханаш динарг кафир ву. И хьовзош ерг бусалба бу-кх. Муха олура цара, къаркъа доьхкинчунна неӀалт аьлла, къаркъа меллачунна а неӀалт аьлла бохуш. Дуьйцу цара и хьехамаш, къаркъа дуьйцу. Хьо меттехь суьлханаш духкучу хенахь, суьлханаш Динчун неӀалт аьлла, и доьхканчун мел белла, цунна ах деллачунна а мел белла, и хьовзинчунна а мел белла бохург ду-кх кхузахь. То есть къаркъа даьккхинчун неӀалт аьлла, мелчунна а хьана мел белла боху. Иза хӀунда ца хьахадо техьа цара? Даккхий хӀуманца ма ду уьш, адамаш дайа а дайна, церан даьхкина тӀехь дин сугӀунаш хьийзадо боху. Эцу меттехь дӀа а хьо дезаш ма дара цара иза. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Шалом бохуш, шалом бохуш, жуьгташка йогӀуьйтуш, ассаламу алейкум, Къуръан доьшучаьрга йогӀуьйтуш хета. Постоянно хӀокху даима а хьайна Ӏарбойн накъост мила ву хьажна и? Просто Иван волчу агӀор хьажа. Группа поддержки. Иман, ислам чӀагӀдеш, даим гӀо деш мила ву? Марханаш Аллаха кобалдойла. Иман, ислам, машера чалойла. الله أكبر، الله أكبر. Акбер четырёхслойный. Машалла. Акбер через Б, да? Я что, хасан аш дышу. Индилия, индилия. Африканский носорогенаг сан чӀагӀлуш ду, иншааллах рахман. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Иман диллан тахана цхьа керла хьадис дагадеана, керла хьадис дийцинера ас хӀокху чохь. Хеза ца хеза ца хаьа суна. Хьан хьадис дара иза? Короче, пайхамар заманчохь, пайхамар хьехам беш Ӏаш волу, тӀейогӀу заманахь хин болу тӀемало буьйцуш Ӏаш волу со, оцу юккъехь дукха чӀогӀа шовкъе а волий, Ӏумар бин Хаттаб хьалаэккхира: «Я Мухьаммад, со ваккхахьа цу заманца доӀа а дай, ша хӀара тарс деш буйар ма бара, и кафирш», аьлча хенахь, пайхамар олу-кх цуьнга: «ДӀавала, ваха хьо волчу метте, хьайн тура а пайдина хӀара дац цу заманчохь, я хьо а пайдина вац, я хьан ийман а пайдина дац. Цу заманчохь а хин болуш болу тӀемалой тахана шуьга хьашта, шуьца сравнивать бича, 40 асхьаб лекхара даржехь болчу гӀазотехь тӀемаш беш нах хир бу цу заманчохь. Хьан тур ю, хьо ю, хьаста вац, Ӏад и аьлла, дӀасацийна-кх цо Ӏумар бин Хаттаб. Сан хаттар кхолладелла-кх тӀаккха тахана вай нохчий болу, гӀорцӀал бу, къонахий бу гӀазотехь белла болу. Оцу Ӏумар бин Хаттаб валла 40 раз выше хила безаш бу-кх. Ну, и хьадис мичахь дара, хӀун дара дага ца догӀу, ну, дуй-м хаьа суна иза. И царна дуьхьал тоха дезаш дара кхузахь Ӏумар бин Хаттаб ву лекхара даржехь, я баса Шамили, вай гӀазотехь белларш бу лекхара даржехь аьлла хаттар дан дезаш дара-кх цаьрга. Ша Ӏумар царна хаза ца хезна. Я, салман, иштта кхин стаг вац дизарна, цара стагари ца хилийта, масала, Шамил халхаваьлла-кх, со дӀадаьлла. Со мел даккхий тӀемаш дина, мел доккха гӀазот латтийна. Со халхавелла, дӀаделла. Аллаху акбар. Аллахьан дика. Иштта Аллаху Ӏалим олу. ТӀаккха тӀе интересно хӀун ду, а? Цу заманчохь Адам, хрен его знает, боху дуй. Аллаху Ӏалам ду. Хрен его знает, боху, сан хӀума дуй. ГӀазкхи маттахь иштта хӀума. Кхин тӀе интересно хӀун ду, а? Цу заманчохь цара дин дӀахӀиттош, хьаяьхна меттигаш яц, цӀераш хьа ладоьгӀча. Зударий тӀоммий, берий тӀоммий, бӀаьргий тӀоммий, цӀий тӀоммий, хӀун яхь ден, бежний тӀоммий боху цӀераш хуьлу-кх шайн тӀеманаш, цара тӀемаш бина йолу меттигаш. Цхьана меттехь доьналла къовсам тӀом бац бийцаш. Я доьссинера тӀом аьлла тиллина цӀе а яц, я маршонан тӀом аьлла яьккхина меттиг а яц, Я боккъал бакъдолуш, я дин тӀом аьлла мехкан меттиг яц. Даим меттахь нах байиний, хӀаллакбиний боху, цӀераш тохкуш хилла-кх цара шаьш тӀом бинчул тӀаьхьа. Муха хета хьуна и хӀума? МК-л цӀерах бина и тӀом бийр болуш хилла уьш, походу. Шен дел болу. ХӀокхузахь кхин цхьа а ду, и Абу ЛахӀаб, оццул боьха саг хилла вай, масийтта шарашкахь пайхамарна дуьхьал лаьттина волу саг. Эццахь тӀемахь боьлхуш, и тӀомаш беш Ӏаш болуш, и цхьа 10 шо кхаьчна ши бер тӀе а догӀий. Оцу Ӏумар бин Хаттабе хотту цо, мичахь ву ЛахӀаб олий. Оцу Ӏумар бин Хаттаб цецволий, олу: «Ахь хӀун до, хӀунда бахара ахь?» олий. Оцу шина беро олуш, пайхамаран сий тӀекхочуш ву бохуш цхьа стаг хилла шайна. И стаг вен веана шаьш олуш, цхьа шина жима ши бер ду. Ӏумар бин Хаттаб пӀелг хьарбо, дӀо говран тӀехь летташ верг ву хьуна ЛахӀаб олий. Оцу шина беро тӀекхетий дац, цхьаммо тӀера охьа а волавелла, охьа а воккхий ЛахӀаб. Цунна цхьамма а уьтту вукхо тур ту, просто полностью разобрать воккху и ЛахӀаб вац. 10 шо кхаьчна шина беро. Вийна дӀаваьккхина ЛахӀаб. Ахь хӀара пайхамар, Делан лоьмаш, Делан тарраш боху, деккхий туьйтуш йолу нах бац, цаьрга ткъа шарахь ца вевелла саг шина беро тӀекхетта дӀаваьккхина. ТӀаккха цу эццигахь цхьа хаттар ду-кх. И ши бер, ши дела хилла те, я и ши бер хилла те? Цаьршинна хӀун титул йогӀу те оцу меттехь оццул болх бина волчу? Оцу шина берехь долу доьналла ца кхочу, 20 шарахь белхаш бина хӀокхара, тӀемаш бина хӀокхара. Аллаху аӀлам, олу ишттачохь суна ца хуу ша, иштта олу, хрен его знает. И даза деш дийцахь, и хьадис цӀена хир ду, ну, ахь шеко ю и иштта аьлла. И пайда боцу даккхахь бакъ дац эр ду хьуна. Нийса дӀаделла хаттаран хета хьуна я ца хета хьуна аьлча, шен ца хууш долу цхьа хабарш дийца ца волу. Хьо нийса ца кхета, уьйла, оцо, оццехь, уьйлахь, догахь, да, 1000, да, 400 шо хьалха, хӀарий, важий. Ва хьуна осал хета, и ца хета? Нийса хаттар хета хьуна, я ца хета? Масала, ца хета, ца хета цо, осал аьлча, дӀадолуш дац нийса жоп делчарна. Нийса жоп, нийса хаттар цкъа а ца луьту наха. Я хӀокхузахь кхин цхьаъ ду. И цара вуьйцуш волу ЛахӀаб. Оцу ЛахӀабин гондахь хьабаьхкина хилла, пайхамаран гондахь Ӏа а, бусалба а боцуш, цул тӀаьхьа бусалба дин чуьра арабевлла уьш. ТӀаккха и арабевллехь, зато бусалба нехан Ӏадаташ, хӀуманаш хууш ма хиллий цу мунафикъашна. Оцу мунафикъаш тӀе а баьхкина, пайхамаре хьоьжура иза, ЛахӀабе хаьттина, пайхамар чохь вижина Ӏуьллуш ву наб кхетта. Вай чу а дахана, вен веза пайхамар аьлла царна. Оцу ЛахӀабо лерг юххе тӀара тоьхна-кх царна оцу мунафикъашна. И хӀун къамел ю аша еш ерг? Чохь буьйсанна йоккху зударий а, бераш а долуш, цу юккъе чу а лерхьана, пайхамар вуьйр вара вай аьлла. Эхь ма ду и зударшна хьалха, аша хӀун дуьйцу хаьий шуна? Лерг юххе тӀара йоьттина цу мунафикъашна. И дин довзуш болу нах вообще цхьа. Вала била, со бохуш Ӏа цуьнгахь бусалба дин ца хилла, нохчаллам чӀогӀа хилла, оцу ЛахӀабехь. Бусалба дин чу даха ца мелла адамаш хир хир ду уьш. Цу гондахь башха тӀехь заразить бина кху цхьана тобано. Муз Мухьаммади тӀаьхьено. Аллаху акбар. ДӀа а дахийта лелаш хилла цу юккъе цу гӀамаршка хӀума яхь ца хилча. Аса ми дин хьалха а даьккхина ца вара. Иштта долу хаттарш цаьрга дита дин чуьра ара волу, букъ занцат вуй, хӀа? Я цара стиральный чу вуьйцу, дин стиральный чу. Шалхар хиларш, очередной выпускникаш бара те, экзамен яра те церан, первый семестр. Баш хьекъало хьийзош бацарш. Учёный степеньш йолуш. Аллаху акбар. Доккха ду, доккха ду аса. Remember December. Ам дийциг да, могуш дийшу. Всех мусульман поздравляю с Рождеством. Аллаху акбар. Воистину, Иса стремящийся, воистину, Иса за положением смотрит, а Мухаммад стремящийся. Бай. Маршал хила, маршал ду массаьрга ларамца. Ша бо гур курсин гиш, абагы муэнцо. Аллаху акбар. وأستعينكم ونستعينكم. Цхьа хӀумаш ца дийцара цара. أستغفركم. Хьалела, окху шин шарахь и ша йолу суна хууш мел хилла йолу мантраш яц, уьш мел еш йицъелла суна, представь. Вообще цхьа хӀума даг ца догӀу суна. Уьш, хӀара Аллаху акбар дисар, лонча. Цхьа элементарно, цхьа ши-кхо хӀума дисна, цхьа мел воспроизвести дало уьш мозгиг, а уьш хьалха до этого цхьа ховш хилла долу хӀуманаш дац, вообще цӀа хезна доцуш санна корта чуьра дӀадаьлла. И ма ду и хьо хӀора дийнахь Ӏункарх хӀоттана ламаз деш ца Ӏар, маьждиг чохь ца Ӏар, и ма ду и галдаьлларг. ХӀора дийнахь. Вийнарг дера ца вуй? Аби Лахаб, Лахаб, Лахабан да. ХӀора дийнахь хӀора дийнахь пхоьазза, по фард, пхоьазза, юха тӀе суннат 12. 17-зза, 18-зза, а хӀора дийнахь тӀулга тӀе даьттана, хӀора дийнахь тӀе мохь бетта, тӀе мохь бетта. 30 шарахь ахь тӀе мохь битта, тӀулг вацахь эр ма дай хьо дуьхьал хӀуъ аьлла. Хьанде, биттала. Белла хьо, сон ма ца воху. И ду-кх, я тӀулг вацахь эр ду хьо дуьхьал, я и иккхана дӀагӀур бу хьо, ала, ала гӀаттаг хьа ца алалуш ду. Церан тӀулг мотт цеца ма цо ша йо яр чугин. Хаттар дара сан, и Абу Лахаб вац, и вуй и Къуръан чохь билгалваьккхинарг, жоьжахати гӀур ву аьлла хилла. Ву-кх, сурат. Сура ду-кх цхьа. Аби Лахабин ва таб. Справедливый волу АллахӀо шанс ца елла-кх цунна, ца еллий ялсамане ваха. ХӀинца кхийти шу? Ну, прям Къуръан чохь сразу же жоьжахати дӀавахийтина. Всё, цхьаберш дуьнен чохь болуш ялсамане ву бу аьлла кхаъ баьккхина. А вообще-то, хӀинца дуьне дуьне дуьйна, къемат де тӀекхачча а ма дац, жоьжахати муха кхочу. И хан тӀекхачча ду. Корта чохь муха ду, а, ване, Мустан? ХӀинца хӀара вай Ӏаш долу дуьне дац, хӀара жизнь ю, я реальность. ХӀара всё уже хила, дӀа а даьлла, записать дина, шадерг распределить дина. Мы просто находимся в прошлом, матрица чохь ду вай. То есть всё уже произошло, написано, расписано, вуьйш верг вийна, чувоьллинарг чувоьллина, вуй жоьжахати вуьйдерг жоьжахати вахана, ялсамани вуьйдерг ялсамани. Ша йолу процесс уже хила яьлла ю. Вайна ца хаьа и просто, церан логики, царна хьо дӀавахча. Но со цу цхьана хӀуманах ца кхета, и АллахӀ справедливый хилча, и Абу Лахаб вац, и цунна шанс хӀунда ца елла цо? Хотя бы, хотя бы зударах къахетта, пайхамар чу а иккхина, и вен ца вер бахьана долуш бина къинхетам хӀунда ца бина те бахьа? ЖӀаьлина хи делларг ма вац, те ялсамане воьдуш аьлла. Ас шу барт беш, цхьа хӀума аличи. Нохчо марша вогӀу. Нохчо, ас хӀун дийр дара, хьа? И Абу Лахаб вац, и цунах сайн къинхетам бохуьйтура. И леррина даздина аят Къуръан чу дӀа а даьккхина, до газано диъна бохуш, сайх нах ца белаш, и газано диънарг Ӏад дитина, ламаз деш аят доссор дара Къуръан чу. Абы цхьаъ мукъане боху я? Ване, и газано диъна боху, и действительно газ ю те, я образно ваххабисто дӀадиъна те? И дорс. Шен кога даьлла. Каннибал хиллачух тера ду, ши, цхьа ши себе подобных юуш дац, хищник газ хиллачух тера ду, и, хӀунда аьлча шкуран тӀехь яздина ю, и газано шкура дӀайиъна, и шкуранаш гезарш хеш хилла. Газа каннибал хуьлу-кх и. Нохчо, и Абу Лахаб вац, И ламазал веза стаг ца хуьлу, шен хьокъехь дин, сура, аят долуш. Ламазал лаьцна дош а дуьйцуш чохь. Сийлахь болу нах бен хьахош ма бацара, ва. Ламазал веза ву-кх и Абула. Бакъдолуш хӀинца ца хьахийца цу чохь. Ламаз. Дум боху, дешнашца гучудоккхуш дац, долу меттиг мичахь бу. Аллахир акбер шу хиларш хьадийца йиш ю, бадан хилар дац. Цу чохь ца хуьлуш цара вай туьйра ца дийцахь хезар, дийца хӀума ца хуьлу. Сийсара, оцара гулари, Ибра вари, Ибра вари, Ибра вари. Цкъа а дагадеънера суна. Я просто я вац цунна. Цкъа а иштта, жимчарахь, туьйранаш дийцинехь вен. Хеза йиш ю, тӀаккха туьйра дуьйцуш. Вот иштта охьа а хиъна, ша дуьйцург туьйра а ца хеташ. Ша туьйранаш всю жизнь ла а деш, воккха хилча уже туьйранаш бен хила ца делла цунна. Уже иштта чохь висина. ХӀинца ахь дуьйцург суна туьйра ду аьлча, масала, суна туьйра хета ахь аьлча, тӀаккха хӀун яц, сий тӀе кхойкхуш хир вуй со, масала. Маршо хьара ахь соьца дуьйцуш ду, ас сайна и туьйра ду боху, ас суна туьйра хета, суна цхьа а бакъдерг ца хета. Ахь дуьйцучун бало, ахь бух бацахь, нохчийн туьйра лаьрра ду-кх даима, хьан догӀа хӀума дац цунна. И дуьйцург мел чӀогӀа бакъдалахь а, вай нохчийн Ӏадатах дуьхьал догӀуш да, я вай тӀелаьцна а ма дац, и бакъдалахь деза. Бусулба нах-м ца баьхкина, бусулба нах. Вай, ша вай бусулба вац вай. Хьо боху, гӀажа. Лехча карош боцуш болу бусулба нах баьхкиний бохуш вац. Маршо. Вай доцург бусулба нах, бусулба чохь байна бац. Маршо, бакъдуй хьо фонарик чу юхку батарейкаш а? И нах лоьхуш дийнахь фонарик. Вай де дакъира ма дӀайовш ма ю хӀара. Короче, дийнахь фонарик эцна, бусулба нах лоьхуш ву ма боху, бакъдуй? Мой фонарик питает светом мудрости мусликов. Муслик гуш ву аьлла, хьаллаьцна фонарик, ва? Да, фонарик дальний хьалалете дӀа ца йоьху сан. Бесплатно Wi-Fi сан. Да, ас боху, действительно, ойла хӀума ду шуна, ойла е, кӀентий. Тавхьид Ӏамаде бохуш, это надо. Представь де, дин аят, сура доьссина Абу Лахьаб хьокъехь. И жоьжахати тӀехь муха вогар ву, в каком положении сен вогар ву. Ламазал веза ца хуьлу тӀаккха. Ламаз дош доцуш долу дин Къуръан чохь ламаз дош ма дац. Законно чувак вуй те моч ву суна со Абу Лахьаб до иблис санна. Мила ву хьо, Маршо? Дела, дика ойла е чунна. Ойла хӀума ду-кх. Я ламаз дац оцу чохь хьахдина, оццул керстагех бусулба стаг дӀакъастош долу. Юха кхин хӀун дац цу чохь хьахина? Инзаре дукха хӀума хьахина дац. Зударий мичахь хир бу дац? Зударий мичахь хир бу дац цу чохь? Иза дац. Дела оццул важный мессендж, оццул важный послание, сообщение. Оцу чохь хьеха беш, зударий буьту вай хотя бы наной мичахь хир бу ала ца магара. Да, Дела, микрофон дӀаеа ца ло суна. ХӀун ду те? ХӀун а де ас? Режим полёта или ша Бусалба жин даьлла хьуна чу. Бусалба жин даьлла. Чохь бекаш ца хезна, автоответчик чохь болуш там бекаш обычно чохь. О, собар де, собар, цкъа хаттар мукъана дайта, аьлча, автоответчик чохь болуш там, уьш и бусалба жин даьлла те аьлча чу. Зударий аьлла, ас ала дагадеа суна иза. Иза динехь болу зударий, хӀокху дуьнен чохь дукха бу уьш. Ялсаманехь дукха бу уьш, жоьжахатехь дукха бу уьш, вай зударшна тӀаьхьара бевр бу уьш. Бакъда, ваша, ялсаманехь зударий хьахийна бац, гур еш байна, аса хьо дуьйцу. Ой, гур еш, зударий ма бац. Зударий ма бац. Жоьжахати чохь вагош, ша дуьнен чохь хилар, ша мел дерг бала а даьлла вагош долу стаг, шен юххехь йолчу зудчун бала болуш хир ву те жоьжахати чохь? Ма чӀогӀа лаьцна цара зударий юьхьара. Мо, зударий ялсамани чохь хьахийна бу аьлча, хьо уже харцо, бусалба дин чу харцо хуьлуш хуьлу хьуна, ваша. Цу чохь хьахийнарш гур еш болуш зударий бац хьуна, ца хаьа. Хьурал Ӏайнаш бохуш санна иштта зударий хир бу-кх уьш. Вообще, дуьнен тӀе зударий ма бац уьш. Ваша, дуьнен тӀе зударий ма бац уьш. И ца хиъра, хьуна жоьжахати чохь санна хьурал Ӏайнаш кхоьллина иштта хир дуй и хьал. Ца хаьа, со действительно дин чохь ца хилла, дин чу ван веза со. Полностью Ӏамо дезаш хилла аса шадерг. Базе, аса тумсо, вишик телефон тун, ва вижна вац, я, ой, ва маздин, да, вижна ца. А чу верзойта? Полномочия, тумсо, вишик, ай, бунчу, любой нагара, ох, чу, ох. Аллаху акбар. Эй, кху чу волчу хенахь хӀун ала деза? Привет ала деза. Привет ала деза, здравствуйте ала деза. Амма баъд. Салам дала мегаш дац, бахаш, ас хӀун ала деза? والشعر دون أعلام. ونستعينك ونستعينك على. أستغفرك ونستعينك. وتم هم نگردون всяк. Да, وتم هم. Сисар, чу ваьхна вара, Ӏуьрг юххой вара иза. Ӏуьрг уллерниг. Иштта тайпа хилла вай хилли. И нохчашка ца безам болу нах, уьш бусалба нах бу-кх явна. Иштта тайпа шайн создать дина-кх цара, мила вац, нохчий ца безам, Ӏуьрг юххехь бу шаьш аьлла, тайпа а даьлча кхоьллина-кх цара. Цо чӀогӀа ца безам. Дуккха тайпанаш хир хир ду. Шуьйтахь долу тайпанаш, церан дайша гӀаьттий, кхаьллий, хьалкхелий, я йистий бохуш ду цигахь. Не, Салам, да, ца сан боху, и кхулкх цара, дукха чӀогӀа нохчий ца безам гайта, Ӏуьрг чур тайпа эр ду-кх цара. Ӏуьрг чур ду шаьш. Пока цхьа жима оьзда чекхболу шаьш, Ӏуьрг юьстер ду, эр ду, аьлла, иштта придумать дина ду, кхана Ӏуьрг чура а хир бу. Амма чукхоьссина и цхьа сурт ду, цхьа тухамаш а, церан тайпанаш а дуьйцуш. Цхьа сурт ду-кх цу тӀехь. Тухамаш ду яздина, цу тӀе дӀадоьдуш долу тайпанаш цу тӀехь. Шуьйтан тайпа юкъахь дан ду иза, Ӏуьрг юххой. Уьш маца яздина ду, уьш хӀинца тӀехь юха тӀедетташ ду. О, тӀе ду, тӀе ду. Ас боху, Сала, хаза ма деза, 100 стаг вац, 100 стаг вистхуьлуш Ӏаш ву. Цу 100 стагана вара цхьамма хеза хила ма деза, тахана хьуна ицца яздина гар доцург. Хеза хила ма деза, приход тоха а ца волу, Ӏуьрг юххе тайпа дуй хиънера шуна аьлла, хӀинца приход тухуш, хьахина хеза хила ма деза хьуна. Ай, да, хӀара суна-м ца хеза. ХӀинца интересно хӀума ду шуна оцу чохь дерриш, нохчийн тайпанаш а пал бац шуна, тукхамаш а, иза пал бац шуна, тӀехь кхоьллина хӀуманаш ду шуна уьш. Тайпанехь, тукхамехь хӀуманаш ма дийца, и дӀадаьлла, сказканаш хилла уьш. Этта далош ду цара хӀинца. Вот. Сала, хӀун ду гӀагӀана, цо кхо бохуш дерг дуй, и тӀечӀагӀдеш хӀинца иштта хӀара юкъа кхуьйсуш ю, Ӏуьрг юххера вуй ша, хӀун аьлла, аьхкаш юххера вуй ша бохуш хьара. Цо гӀур, Иштта и хӀумаш кхуллуш, тӀаккха цхьа а уже тешам дӀабоккхуш, уже тайпа нах, тукху нах тешам дӀабоккхуш. Иштта шайн целенаправленно шайн хаза болх беш хьаболуш бу. Ну, вай Дала мукъалахь шуна хӀун ду хаьий шуна, нохчийн дайша бех бан гӀоьртина, хӀара ши сутой хӀара шатугӀуш хиларш бац. ХӀорш берзан а болу уже нах, хӀорш хьахичи вехьа тӀе шеташ етташ, и хьал догӀу ду шуьга. Со дог теш ду шуна и хир ду аьлла. Нохчийн дайша бех бан гӀоьртина долу шуна хиндерг и ду шуна. Просто бага ца гӀатта уьш. И бага гӀаттош я, иза бага шеташ еттар ду шуна. Шалахь, цу тӀе далош ду шуна цара. Ну, вай и хӀума дуьйцу долахь, совцар бу иза кхин план йохур, цара и план йоху, галам ер ю церан, цхьаъ, шиъ, кхоъ план йоху церан. Валлахь, муха хилча а вай юкъахь вай тӀе а витина, сан стаг хилча, вай тӀе а лаьцна, вай тӀе а витина, вай хавина. Ац, уже цхьа хан яьллачул тӀаьхьа хьо нохчи ву, иштта дӀаволахь де. Юха тӀаккха а со валахь, кхин валахь, ас нохчаллин тӀера ваьллачул тӀаьхьа дӀаволуш вац чуьра. Бусалба дин чуьра ара муха йоккху цхьа как вылетевшая стрела. Иштта дӀа а йоккхуш вац иза оцу чуьра. Хьан а веана, цхьана а веана, цхьа гӀазкхаш яздина цхьа книжкаш тӀехь ши хезна, хӀара а ду, важа а ду бохуш, цхьа накидывать деш. Бусалба дин цӀан лой кхо иштта, вайна тӀе кхийсаш цо уьш. Бусалба дин цӀан ло, моттар дац, вайга придумать дина дуьйцуш ду церан туьйранаш. Бакъдерг дийцича, чубогӀучеран кхетам, цхьа мел чӀогӀа цара дешча, иза бен дуй цара доьшур дерг оцу чуьра, и «Тысяча и одна ночь». Ва, со кхеташ вац уже. Хьажим хьалха безар тош. Хьажим царна хетарг эр дара ас, тахана хӀинца шолгӀа хьахьавеш ду ас иза. ХӀинца бусалба динахь дерг, нохчийн Ӏадатехь дерг, гӀовшах чуьцхоций. Масалан, оцу бусалба динахь къиношца шай-шай категориш тӀе охьадехкина цара. ХӀара дича и хуьлий, и дича хӀара хуьлий, важа дича хӀара хуьлий, и хӀума дичи ахьа нах байчи, эс цхьа ламаз ма дина, и хьуна тӀера дӀадогӀуш ду, Дала хьуна геч деш ду, нах хьуна адамаш хета эшаш дац, даккхий къинош, кегий къиношна а геч до бохуш хӀуманаш ду. Яхьъера вала а мега, эпсар ботта а мега, яхь йохайо а мега, ший тӀе кховда а мега. А хӀун метта нохчалла тӀетоьхча, яхь, хьайн дагӀара цӀа а тӀе цхьанне стаг а ца вера, эпсар ца боттар, хӀума ца лацар. И ша дерриге а цуьнан хин долу Ӏазап хьахьадеш дац нохчийн Ӏадатехь. Нохчийн Ӏадатехь луш болу кхетам муха бу, ахьа латош долу къине ма хьажа, хьо къа хьан хьалха латош ду, хьажа тӀаккха хӀуъа догӀун юхавала веза бу, иштта кхетам бу хьан чу луш. А Ӏарбоша, хӀо дина, ахьа хӀара дина дича, хӀокху цхьана дийнахь вехар ву, вукху дийнахь вехар ву, 10 шарахь жоьжахати чохь вехар ву боху ду. А нохчичуьнга хаттача, цхьана секунданна а жоьжахати чу ца эккхархьама дац. И цхьа секунда чу гӀур воцуш, оццул чӀогӀа ду-кх вай Ӏадат. Кхийтарий аса аьлча, Салахь? Биргал яьккхина яц иза. А дечиг Ӏоттарна, ялсаман, жоьжахати чохь дечиг Ӏоттар ю, хьо мийра беттар бу, хьо бо биргалонаш яц, ну, вообще секундана чу гӀур воцуш. Ду-кх вай вахьдиллина вообще хьан вош доцуш. Да, бусалба динна вай нохчийн хӀуманна хьалха, вообще, юххе хӀоттам ца а, суна даже цхьа генахь а латто мегар дац. Оццул хаза ду-кх вай нохчийн хӀума, гӀарчӀалла а ду иза. ХӀокхеран гибкости, хӀокхеран лаьхьий ама лаьтта схьаседаш. Сеттарш дац. ЦӀена лаьхьий ама ду-кх, сеттар дац. Ичче ка яьлча катохари, и кхетта вуьшта йо, текхаче юханеш я Ӏуьрг, оцу бунничу дӀадалари бен. Кхин хьуьнар доьналла доцуш. ХӀинццалц вай дайша, вай Ӏадат царна догӀуш дерг тӀе а лаьцна лелийна, даимна а суна жима чохь дуьйна хезна ду иза. Сайна ца хезна, суна боьрчохь хир дацара. Вай дайша, вай Ӏадат царна догӀуш долуш тӀе лаьцна ду яра. ТӀаккха догӀуш далахь вай Ӏадат царна дӀанисдан деза. ТӀаккха вай Ӏадат царна далеко дуьйхьа дац. И церан Ӏедалли, вай Ӏедалли башха хӀумаш ду уьш. Юххе ца хӀитто. Вай хӀума дукха чӀогӀа хетта-кх суна даима. Хаза а хетта и мел чӀогӀа хилча. Вай хӀума муха дуй, вай Ӏадат хьалаьцна? Хьо цкъа а цхьанна хьала, я Далла хьала, я адамна хьала, охьатаьӀар воцу, яхь юхур йоцу, тӀаьхьало ноъ хьуна ала хӀума а хир доцу, я доьхка вала а ца воьду, цӀена пожизненно хьо дуьнен чу ма ваьлла, хьо валлалц хьуна ала хӀума доцу цӀена хуьлу. Ӏарбо дерг хӀора дийнахь доьхка вала веза, даим сужуде ваха веза, велха веза, веттавала веза, иза цхьа пал бу. Шозза дича уже Ӏама а Ӏема вистхуьлу вуьсий, миччайна, кхаа Ӏуьйранна хьаьжцӀа а вахана дуьйхьа къинтӀера вер ву олий, цхьа хӀума хуьлу-кх. Я юьйр дӀа а хӀоьттина, са хиллалц ламазаш дича, короче, дӀадер ду. И цхьа АллахӀана тӀехьа а лечуш дац, или цхьа дешначу нахана тӀехьа а лечуш, я цхьа устазаш, пайхамаршна. Иштта тӀехьа а лечуш, лела меттиг ло-кх цо, къахьпалле дин ду-кх и, къахьпе дин. Вай дахьа цара шайн ден дакъа хьан дахьа. Нохчий шозза санна ден кечдина те, алмаз санна дуьйхьа гӀалчара дӀахӀоттийнарг. ХӀокхара, иштта дац, хӀун ю аша лело, кхетар ду, я бусалба ма дац, ю шу, языческий ю шу, цхьа боьха хӀумаш. ХӀара бидӀа йолу хӀумаш хьа а баьхкина, вайга и хӀумаш дийца. Шуна хила дуьйхьа. ЗӀамашкахь мел болу баӀ. Кхин хӀумма ца хилча, язычница хилла олу вайна. Ӏа вай Нохчийчохь, хьан муьлххачу меттехь, хьан ахка йолаелла, цхьа а цхьа идол яц вай Нохчийчохь, цхьанна меттехь гучуяьлла, цхьа а солнце, цхьа а хӀума а яц. ЦӀена Далла, оцу Далла Ӏибадат деш, Ӏийначохь тера ду вай, хьан Ӏарбо махкахь. Массо а хӀуманна идолаш еш Ӏийна аса. Массо а хӀуманна. И дийца а эхь хӀунда ца хета сан? И есть народ, пророк промолвил, бахара цу Аллаха милостью храним. И бохуш ду. Шен ден дерригӀа дӀадеда, хилар ша ду. Аллаха милость дӀаели вай тӀе, хӀун хили вай хӀинца? Аллаху акбар. И Аллах ду. Оцу Аллахе вистхила цхьа нормально дин далар цо а гӀуллакх ду. Шен связь ялахь Аллах царна. Да, хотя бы чу язъеш хана, 18 плюс или 9 плюс, и биргал муъна дел далар, ча ба, хьанга хӀу дийца деза, хӀу дар кара. Шу чохь цхьа 18 плюс, 9 плюс, уьш билгал да, йиш яц, Аллахе даг ша даги плюс ду. С нуля дуьйна. Цикри хесталуш по вариант яц, цхьа ма дан довза дийш ду массарна. С детства жимчохь дуьйна дӀа дон дийца долийна туьйра дац, хьо чуьра ара а ца волуьйтуш. ХӀора кӀирнах дуьйна цӀа чу гуллуш дац, хьо вицвеллахь дуьйна хьуна юха дага а доуьйтуш, хьо жогӀар иштта догӀу, хӀокху Аллаху хьара аьлла, хӀокху Муз Мухьаммаду хьара аьлла, Аллаху акбар. Доккха хӀума ду иза суна таханлерчу дийнахь, суна вообще хӀумма а ца хета. Цхьана хенахь, нах чӀогӀа даздина лелийнера и тахана, суна гуш ду и мичара хьадаьлла, и хьадеъна. Ица нах йоцу нах, вайх нах хила гӀерташ, шу тӀа вал Ӏарш хьакхуьуш. Тахана а кхин хӀумма дацахь, оцу шайн дахарехь хилла аьлла. Даже дага а ца дезаш дац, и дан а долуш, даима а санна доьгӀна, зударий гай халхар дац, берзан зударий божаршна хьалха халхабоьдуш, тахана и шаьш лелош долуш ша. Просто тахана нохчичун коьрта чохь, нохчийн зударий иштта гай халхар халхабуьйлуш лелла аьлча, цхьана кепара хьекъал лаца а ца лоцуш ду-кх вай нохчийн хӀума. Али вало, али вало. Ас нах вайна хӀун гӀиллакхаш хӀун бахьана ду-кх. Ас ойланаш йина цу хӀумашна. Делла Ӏийна, и хӀара гучудала дуьйр доладеш дика хан ма ю аьлла, ойланаш йо цу тӀехь. ХӀара нах сий йолу дӀаийта буьйбург, вон а хӀокхара хӀун лехуш, вообще лартӀахь буй. ХӀокхара цхьа а дин дойзий, шу хӀун ю, мичара ю, хӀун юьйцу кхара бохуш, аса кегийрхошна тӀаьхьаваьлла аьлла, схьадовла лартӀахь дац шу бохуш. Вай иштта дац шуна. ХӀан меттигехь Бухарис хьан аьлла, хӀан меттигехь Муслимо аьлла, Табарани вара, мила вара церан идеолог, короче. Оцо иштта боху хӀан меттигехь хӀара мазхабехь дуьйхьа ШафиӀис хӀара аьллий, важа аьллий бохуш, дац шайна ца хууш дуьйхьа, дӀакхо йиъ элп Ӏамийна. ХӀара, хӀара Аллахо иштта дина хилча, хӀара иштта хила ца дехьа меттигехь цхьа несостыковка ца хета. ХӀара хьадисаш хьала а вахьа а лартӀахь дац. Уьш цхьадерш тӀелоцуш, цхьадерш ца лоцуш, хӀара гур боху бохуш. Хийла кӀант тӀаьхьаваьлла мел со. Несостыковкаш яц, халчохь дерг хӀун ду хаьий? Вай, хӀинца, например, сай доьзал дац, сай доьзал бусулба дин цӀена ду бохуш, Ӏама ма Ӏамийна, и ду суна новкъа дийна хӀинца, данный момент. Ас хӀинца, хӀинца переубедить беш ву ас сай бераш, да? ЧӀогӀа хала ду и переубедить. Уьш переубеждать бан а ца оьшу царна, гур ду хьуна. Аса а Ӏамийна, дийца а дийцина, цӀераш а дехкина. Таханлерчу дийнахь суна цаьрга дийца хӀума дац, шайна гора ду царна, ойла йичарна кхидӀа дерг. Царна кхин болу сан кхетам бац, муха, аса мел чӀогӀа кхетам болу ваьлча а таханлерчу дийнахь. Ас сайгара дӀагайтина гӀиллакх доцург, гӀуллакх доцург цара дӀалоцур долуш хӀума дац. Вуьшта ас цхьа кхетам бийца со царна, дин кхетам бийца волахь, цара мерш телефон хьала а яьккхина, хьажахьа метте хьара боху да. Метте хьара иштта ма ду. ТӀаккха вай АллахӀах тешаш дац вай. Муз-Мухьаммад къобалвеш дац вай. Царна, хьуний, суний хаарха дуккха нахана, и дин довза а ма ца дай дуккха зайшна а, наношна а, элар бахар доцург. Цара, дӀавало кӀант вуьйр хьужаре гӀо а дӀахьажор ву. Ӏамадий хьайна. Цара дуьхьал дац уьш. И туьйранаш муха дуьйцу кхара, нийса дӀахаттар дича шега нийса цунна. ХӀаъ, хӀан, хӀан, жоп ца луш, иштта хьуна дӀахьийзош, схьахьийзош, дӀахьийзош, и туьйранаш дуьйцу, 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 дуьйцу. Хьажал юха иштта даро хӀинца, ахьа бехк гой хьуна, хӀан меттигехь хӀара. Ца го цунна просто оцу меттехь молла вуй, хӀара вуй бохуш, дац цунна царна гӀиллакх лоцу, Дала хьокхо бохуш делахь. Хир ду кхара волу, иштта къобалдой дӀавуьйту. И ма дай, и ма дай, и бераш иштта тӀе ма лаьцний сай. ТӀаккха хӀинца ас переубеждать бечу хенахь ахь ола ма олий, и иштта дац, и иштта дац. ТӀаккха цара вопрос ма олу, ахь иштта ма аьллера соьга, ахь соьга иштта ма аьллера. И хӀунда дац и хӀинца нийса? И я, со йоӀ ӀуьйгӀазвала ма ца лаьа суна, и педофилический, и хӀуманаш дийца сайн берашна, да? Уьш цхьа этап ян еза вай, переход этап ян еза. Хир ю, по-любому. Жим-жим хьан метта бохур бу. Просто хаза нехан санна таӀзар дина-кх вай къам тӀехь дуй, вай къам тӀехь таӀзар дина. Вай гӀиллакхашций дац, чӀогӀа хьалаайъина бусулба дин дац. Вай гӀиллакхашций, вай динций чӀогӀа хьалаайъина бусулба дин. Масала, хӀинца жимчохь хьайн дов деш шайнаш цхьа яхь йохуш, хьан иштта, вуьшта олуш, хьайн голчу хенахь, делахь хийла а ца волуш, йиттина яла суна хаьттира. Валар дац, хӀума а ца хеташ дуй? ЙохӀ Ӏаш ца хӀотта, валар доккха, вообще хӀума а ца хеташ, хьалкхиъна къам ду вай даимна. Тахана гуш дерг хӀун ду? Тахана гуш дерг хӀун ду? Тахана дийнахь хьан доьзалхочунна хьо ву Дела. Ахь аьллий бакъ ду, хьо ву цунна уггар юххениг. Хьох тешам, ой, до, хьох хи бен кхин цхьанна хӀуманах теша вац, шен да, шен дех, шен ненах теша ма ду, муьлхха а бен. Юкъа Ӏуьйранна дуьхьал, ахь бийца дерг кӀур бу, хьо оцу пуьчаш тӀехь со кхиош Ӏийна аьлла дуьхьал, берриг дог бохур ду. Ца хууш, ца хаьа. Цхьа меттехь суна иштта хетонара, иштта ду ала а ца хаьа бохуш, тахана вайгара тӀе а ца чӀагӀдеш. Суна хӀара иштта гуш ду бохуш. Кхана Ӏуьйранна бераш вайх тешам байначул тӀаьхьа церан, уьш цхьанний Делах тешар бац, я цхьанний хӀуманах тешар бац. Иштта хьан долу дуьне а ду иштта, вай доцурш. Кхахьпаллий тӀехь кхиош ду, керста кхахьпаллий тӀехь кхиъна, вукху кхахьпаллий тӀехь кхиъна. Иштта кхиош ду, цундела я шайн дех, я шайн ненах бераш боцуш лелаш бу, иза метта бусалба а бохуш, варт ма бу уьш. Дер бу, жуьгташ бу, сана. Вай санна дуьхьа хӀумаш ма дац церан цхьанний. Вай санна дика хӀума леладар дац церан, цхьа хӀума а дац церан. Дац, дац, вай санна. Вайгара и дӀадаккха, къахьоьгуш бу уьш. Вай хаза нехан санна онда орам онда хилар бахьана долуш. Дац, кол санна дакъаделла латтахь а, и орам онда хилар бахьана долуш. Лаьтташ ю и кол вай, допустим, тахана миччахьа а, дац, заз тоьхна, дац, хаза шен хьал кхуьур йолуш, орам тӀехь ду-кх вай. И орам бахкабалийта гӀерташ, къахьоьгуш хьан нах бу тӀе тӀехь. Шайн боцу кхетам царний. Цхьанний а дӀахӀоьттинчу хӀуманна дала жоп доцуш, тахана. Ва суна ца хаьа, ва суна хӀокхахь хезна хӀара бакъ дуй, хӀо меттехь яздина ду хӀара аьлла, дӀахӀоьттича, и хьоьга хӀаъ, хӀан, хӀан ца ала ду, массо а кепо дӀакхайкхадо-кх цара, дӀадуьйций, схьадуьйций, хьо оцу теми тӀера дӀа а воккхий. Ну, это этап манипуляции, короче, процесс манипуляции, иштта дӀайоьду-кх цара. Цара шадерриге нийса дӀавахьадилла, хьекъал ца кхочуш. Иман дай, иштта хьайн берашна а объяснять ма диний, бусалба дин кегий болуш юна а иштта объяснять ма диний, хӀара иштта дай, хӀара вуьшта дай, цара дош ма дай, хӀара иштта долуш, иштта хӀума дай, иштта вуьшта хӀума дай бохуш. ТӀаккха хадис далош, адис, аяташ далош, дерза ма дерзой вопрос хьайн берашна. ТӀаккха хӀинца гой ас вукху агӀор дерзош ду царна, и педофилия йийца со ойгӀазвала лууш вац берашна. И ю проблема. Вообще, йийца а ца еза, хӀинца дуьйна дӀа дуьйна, палхалла лаьара дин аьлла, хьад битахь, шаьш-шаьш лаьа лухур ду, ахь кхин царна болу кхетам бац, абсолютно. Единственное, хьайн леларца, боларца, хьайн дика а, вон а лелош. Вай нохчийн гӀиллакхехь вообще тӀедуьтуш хӀума ма яц, и Мухьаммадо, и лелийна долу, и хӀума дац, и вообще, и вай нохчийн гӀиллакхехь вообще ма дац, и дага ма ца деана вай нохчашна иштта. Ва аз ма ладогӀа ду, имам дац. Язйина цхьа ушун хьала тойш бехк ма биллаш куьг айдеш. Чохь админаш ма буй те? Тахана чохь администратор ма ву, связи вала лууш ву, латвеш. Админаш набарш кхеттачух тера ду, садоӀуш а бу. Хьалатвина, хьалатвина, и хьалатвина. Вистхило, Мастер Л. Марша хила шуна. Марша вогӀу. Де дика. ХӀун деш ду, могуш дуй? ХӀара ситуация муха юй, хӀинца сайн чохь и тӀом бац, дӀа ца боху сан ни в какую. Ца теша, представляешь? И ма дай ас дуьйцург, эй, и ма дай ас дуьйцург. Ца тешаш. ХӀа. Соьх ца теша. Вот бай а теша, бай. Аллах теша, соьх ца теша. Понимаешь? Прям-напросто, я не знаю, что делать. Къарбина вай, беш, да? Беш до такой степени къарбина. Даже со зудчо даже тӀедуьтуш, да? До 3 метр маж дӀа а яхийтина, цхьа мир Ӏуьрг яц, хӀинца бен до хӀоъ чуьра хьаяллера. Цуьнах теша, а хӀун яра, за 60 лет волу стагана дуьнен тӀе жима Ӏийшина, хьешна а лело, цунах абсолютно теша ца теша, да? Как неприятно, да? Мастер, и хӀун ду хаьий хьуна, иза эксперименташ гина хьуна учёныйш еш, хӀинца 10 саг охьа а вой, и хӀун олу цунах, кӀай, Ӏаьржий ши кехат охьа а дуьллий, тӀаккха и уьш охьаховшийна учёный вац, цо олу-кх, вот эта бумага, Ӏаьржа шуна тӀе куьг хьажадой, она белая. Ӏаьржа ма дуй и? ТӀаккха подсадной цхьаъ-шиъ хуьлу царна юкъахь. Да, белая олу, цхьаммо а подтвердить до, дехьарчо а подтвердить до, тӀаккха сехьарчо а подтвердить до. ТӀаккха оцу 10 сагана юкъе валийна цхьа шиъ-кхоъ вуй, царна тӀехь еш ю эксперимент. Ахьа хӀун эр дара аьлча? ТӀаккха раз-раз олий, гондахь хьожий, ялх-ворхӀ саг ву хӀара, Ӏаьржа кехат кӀай ду аьлча, цо, да, кӀай ду олу-кх иза. ТӀаккха до буха висина волу шиннина а дан хӀума дац, вукхо кӀай ду олу, оцу цхьаммо олу, хӀан-хӀа, шена хьагуш дерг Ӏаьржа ма ду олу. ТӀаккха массо а цуьнга дӀа а хьожий, ва муха ду Ӏаьржа? ХӀара ца го хьуна кӀай кехат, хӀара кӀай ду, хӀара Ӏаьржа ду олий. Ӏаьржаниг кӀай дой, кӀайниг Ӏаьржа до. ТӀаккха и цхьаъ висинчунна, цунна а дан хӀума ца хуьлу, цунна а и тӀелаца дезаш хуьлу. Иштта программа ю цигахь болх беш. Стадный инстинкт. Массарна а мегаг хьуна мегахь, тӀаккха хӀунда ца мега хьуна, эццахь доху тӀаккха. Бехк ма бина. Хьажа, хьажа, хӀинца бен буханчуьра хьаяьлла, хӀинца хьаяьлла. 3 метр маж дӀа а яхана, маж аьлча и кхо-биъ мас буй. И цунах теша, понимаешь? Я, который прожил всю жизнь, тянул это ярмо, всё, кто теша, вот это меня бесит больше всего, ну, как так можно? Ас вац никогда своей жизни хӀара и ламаз де аьлли, хӀара де, важа де аьлли, вац, Деллахь, вац. Хьайлахь дийр ду, хьайлахь дийр дац. Это твоё дело. ХӀинца меня учат, как жить. Мастер, ас хӀун боху, это так работает психика человека. Вот цундела олу цунах манипуляция сознанием. Вот эти так называемые религиозные деятели, они манипулируют сознанием человека. Плюс человек такое существо, ахь по отдельности хьа а лаьцна, охьа а вина, къамел дича, ахь бохучунна тӀевогӀур ву и, хӀунда аьлча ахь шега бакъдерг дуьйцуш хилча. Амма ахь масса людей хьа а лаьцна, хьо цаьрга цхьаъ бакъдерг дийца дӀаоьцуча, и стадный сознание юй, иза хьала а летий, и ша болу нах хьуна дуьхьал бовлу. Иштта устроено ю-кх и, социальный закон ду-кх и. Мозг юй адамийн, иштта устроено ю. ТӀаккха ахь тахана хьан чохь, масала, хьажал, хӀара иштта ду шуна, хӀара иштта ду шуна бохуш хьо вал, амма гондахь волу 100 саг вуй, цара кхечу агӀор дуьйцу и шадерг, нийсса бӀостанехьа дуьйцу ахь дуьйцучунна. ТӀаккха церан дан хӀума ца хуьлу, эти дети растут в этом обществе. И они принимают закон вот этот социальный этого общества. Иштта цхьа момент ю-кх цигахь. Так, критический сознание сенна хила ма еза, проверка йина, хӀума дина. Суна, например, я всегда так критический сознание яра. Верил, там всё, а вот на деле не получается никак. Сходиться ма ца до, и ребус складываться ма ца до, хӀокху дичи. И у нас абсолютно нету этого у этих людей. Вай къам полностью Абдуллачина олу, Абдуллачина полностью. Катастрофа, сильнейшая. Подмена реальности олу. Хьан реальность юй, и подменить еш ю хьуна на мифический рай или ад и так далее. Леген, и момент, дика дагеа, представь, дина, эзарнашка. И худар кхолша ярх цеца эксперимента. Шикар туяни, тух туяни, вкусный бу, очень вкусный бу. Эзарнашка охьаховшан болу нах. Цара аьлларг ца олуш, бакъдерг дӀаолуш, саг вац, и царна массарна новкъа ву. Дуккхаза гучудолуш дерг. И средства массовой информации яц, вот это вот, чё, например, в одну сторону йоху, дӀахьаьжча, схьахьаьжча, везде, YouTube чу, массанхьа, это и дин рекламировать, те ж проталкивать, те ж массо а, тот, кто против, да, и тот, кто говорит правду о нём, очень мало, уж кӀезиг бу, и то они не говорят всё, что надо, как дийца, дуьйца. Да, вот мало того, что кӀезиг ду чӀогӀа, например, шича вар, магайн дуй, вар, это мало. Самое главное, что говорится, они убивают за это. Это ж дают цара. Голову отрубают, руки режут. ХӀокху чохь масийтта ролик хьажа со, я в ужасе, до конца хьажа а ца велла, прям на живую хьа а лаьцна, куьг хьадоккхуш, цхьана. И дийца деза, и гайта деза нахана. Это ужас ма ду, как это так, за то, что ты думаешь по-другому, тебя лишают жизни, вахьа а виллина, и цхьа доккха урс царна тоьхна корта а яхача. Это вообще ужас ма ду, это. И гайта ма деза нахана, надо показать, как это так. За сказки, которые 1500 лет назад были, убить человека. Ни за что ма ду, и дуьш. Деш. Цхьа ролик смотрел, то цхьа Африкехь. Да. Цхьа, хӀокху чохь гайтира, цхьа нах бу, ваххалжи, христианаш бу, и бусулба нах бу арш эцна, цхьаъ ара а воккхуш, вахьа а вуьлуш, урс хьокхуш, чу тосуш. Со хьажа а ца велла, дин ду, это ислам, ёлки, как это, и ма ца дуьйцу цхьаммо, об этом никто не говорит. Начинают спорить там, хӀокху чохь, цхьана будалако хӀара аьлли, вукху будалако хӀара аьлли, нийса аьлли, хӀара гола иштта хӀоттайний, вайн кӀег эца агӀор берзаний бохуш. И хӀумаш дийцар бен, хӀума ца дуьйцу, а на самом деле, хӀара самый безжалостный, жестокий религия ма ю. Безжалостный, вообще. Тысячи адамаш вай ма ду, дайура ма ду цунна. Сийрахь ца гира шуна цара, уьш ара а бевлла, аса, ара а бевлла, и дин хӀотто хеташ ма бу уьш, вот эту вот кровавую власть они хотят там установить. Всё, я не за Асада, им диктатор вара, нийса дӀаваьккхина. Ну, и дӀахьокхуш берш буй. Эцара ма дуй коьрташ дӀалелхойтур, хаза а хеташ. И бах ас, вот это меня поражает. И дукха сан чӀогӀа. Ваьлла. Цара йина очередной такие миссионерчий йинарг. И Асад дӀа а ваьккхина, цигахь шаьш демократический кхуллур ю, цхьа а аш ИГИЛ кхуллур яц, цхьа а ма хир дац цара. Чисто демократический паччахь кхуллур ю шаьш. И шен керстин лелочара керстин бохуш, уьш такие ю цара хӀинца яхийтинарг явно. Маца вайна санна, хӀумма а дац, вай нахана тӀе и дечигаш етташ, тоьпаш етташ, куьйгаш дохуш, хӀумаш ца лелийна вай. Вай вайна тӀе деана кхин, вай зударий охьа а бехкина, зударшна дечигаш етташ. Маца нохчий ву шен зудчун хӀума деш, зудчун тӀе кхойкуш. Да, ахьа бах, действительно, и церан ирчу роликаш ю, цара куьйгаш дохуш, коьртош дохуш, уьш гул а йина, царах нарезкаш еш, уьш гайта еза, вот ислам, вот всё по шариату, альхамдулиллах, я ахи, бохуш, ну, уьш дӀагайта еза цара. Оцу нахана мел хаза дин ду и. Маша Алла бохуш, дац, ва великий Муз Мухьаммад, Аллаху акбар бохуш. Вай нана Ӏайшат дийца еза, цо дуьхьа нехан нах муха бакхийна, шен йижаршка муха бакхабайтина ша ца кхуьучу хенахь. Дац, Муз Мухьаммад веллачул тӀаьхьа кхин 40 шарахь яха ма яххий иштта, нахоша царна и нах бакхабеш. Аллаху акбар, и хьадисаш язлуш. Хьакхара вуьйцуш волу чӀогӀа къонах вац бин Хаттаб, иза а вийца веза. Хьо шен гӀуллакх ехана йолу зудчунна тӀаьхьа а ваьлла, цунна кӀел хайна вегӀана волу дац шена хьо евзина хьуна бохуш. Юха лай хьалаьцна кхаьра лайш, адамех лай дина, хьо адам санна тӀе хӀума йоьхна хила йиш йолуш яц хьо, накъош болуш лела езаш ю бохуш, цунна нехан оцу зударшна тӀера хӀуманаш а этӀеш, лелла волу чӀогӀа къонах вац хьакхара вуьйцуш волу. Ӏумар бин Хаттаб вац, иза а вийца веза. Мила ву, Халид меттачу Аллаха вац, адам де а дина, цунна корта дӀа а биъна, цунна зуда хьийзийна волу. Иза а вийца веза, иштта и дика нах хьабийца беза-кх и шайн дикаллаш санна. Цхьа а проблема яц. Ужас хьагайта еза просто-напросто, наглядно хьажал аша и дина хьажал, и шича ялор, и хӀума, шича хӀинца ялош яц, бакъдерг аьлча, уьш дӀахӀотта, и массо дӀадуьллур ду, къамел доцуш, суна хаам хай. Ну, самое страшное, ну, хьажа, бехк ма била ца, хьажа, это коснётся всех. Они не понимают, кхеташ бац, это всех коснётся. Они, ас цхьаьна кӀелий, что суна гинера куьг дӀадаьхна. Вот, а, кхин дера цо, вайн, вай лачкъийна, вайн. Неужели эта рука стоит сворованной коровы, ёлки-палки? Халифы воруют, они вообще сидят на ворованном. Царна ма ца олу хӀума, цаьрга хӀума ма ца олу, царна ма вац царна дӀавоккхуш, куьг доккхуш, ког боккхуш, хӀума деш ма дац царна. По всю историю цхьа халиф вийний цара хӀума лачкъийна аьлла. Я султан, я хан, я какой-нибудь. Вен ма ца вийна цара. За власть байна-кх уьш вовшийн, кхин хӀума дац цига. А тут, я не знаю, тебе курицу украл, хьо тоьхна ког дӀабаккхур бу, я куьг дӀадоккхур ду. Им ужас ма ю, жестокость ма ю. Я против, конечно, воровство, это нехорошо, самое последнее, ну, лишать части тела, который не стоит этого, дуй. А кхинаш кхеруш бахьа, вай кхера ма ца ло, всё равно воруют же. Ой, дош ма дац, это вообще самый ужасный, жестокий, безжалостный, чисто, да, и фашизм яц немецкий, точно такой, ну, точно, никакой там разницы нету. Я представляю, он нохчий дӀахӀотта. Я представляю, вот. Айла. Это называется религиозный фашизм. Религиозный фашизм. Свой-чужой къастош ву ахь по религии, по принципу вероисповедания, так называемого. Так, хьан динах тешаш и вацахь, хьуна и вен а мегаш ду, цунна зуда а мегаш ю, цунна доьзал а мегаш бу. Короче, хьайна луъург дан йиш ю. То есть, получается, и ша долу адамаш кхоьллина волу Аллах вац, он, ну, как бы он не в силах разобраться в ситуации. И он на тебя вот эту вот миссию возложил, и ты берёшь на себя функции Аллаха и начинаешь вершить правосудие. Представить даешь? То есть, хӀара ша долу хӀума кхоьллина волу, вай тешаш волу Дела вуй, и в состоянии вац-кх хӀума къаьстта, листа, нисда, церан хьекъалца. К сожалению, факт. Тоба дина ца дезар хӀун ду те и шуна? Мила ца везар? Бусулба дин ца деза бахара шуна. Борз, цхьанна динца проблема яц сан лично. Бахьа дуьйцу. Да, да, да. И шен бусалба дин цара Ӏад хьийчахьана шена только, да, шен каша доккху, шена ялсамане кечйо, шен каш лахьта а кечйо, чу жемчуг шу, шен лаха гулиш боккхуш заранее шен цу чу. Шен каша кечйош Ӏад хьийчахьана, со шен царна цу каша вижо ца гӀерташ, дац? Со шен царна цу кечъян мегаш дац, чоа. Кечде, хьайна кечде, суна ма кечде. Гуришан сих-сих Саудовский Аравия хьабаьлла бора цара, царна болуш бара уьш. Ца дуьйцу аша, полный хьадийцуш, ну, полный хьадуьйцу аша массо. Цхьа къинхетам бац шуьгахь, бра. Цхьа шен дийцаршкахь вуьйцу цхьа накъост, цхьа къонах ву, паччахь хилла а волуш. Короче, цунна и эскар дахийтинчу хенахь, бусалбанийн эскар дахийтинчу хенахь, цо и бусалба нах тила а бой. Инзаре дукха бусалба нах кӀел а кхуьссу, уьш бойу цо. Уьш бойу а бойуьйтий, юха цул тӀаьхьа кара воьду хӀара бусалба нах. Кара вахта бусалба дин тӀе а оьцу цо. Бусалба дин тӀе а оьций, кӀелхьара волий, юха воьду дагӀанте Афганистане дӀа а яккхий. Цигахь юха а нах хьа а гулбой, юха а и нах кӀел а кхуьссу, инзаре дукха нах бойуьйту цо. Юха а кара воьду иза, юха а кара вахча бусалба дин тӀе а оьцу цо, и бусалба дин тӀе ма эцна, дӀахоьцу цара. ТӀаккха юха вукхо юха воьду, 4000, 5000 динарг цо, одним словом, юха-юха, юха-юха дес. ТӀаьххьара цара хӀун до? Ӏумар бин Хаттаба хабар дохьуьйту, и хӀинца цо хӀуъа бусалба дин тӀе а эцахь, шена хьа а яций, хьавала ве иза олий. ТӀаккха, короче, юха оцу Индия-махке цхьа нах гул а бина, уьш кӀел а кхиссина, иштта тӀемаш беш болуш, и кара воьду и накъост. Кара а воьдий, Ӏумар бин Хаттабна хьа а вало, хьала ваха а во иза. Одним словом, цунна хьалха юха шахадат дало, и накъост кӀелхьара волу. ТӀаккха оцу Ӏумар бин Хаттаба цхьа меттиг ло цунна, ваха меттиг ло цунна, шен воккхаллехь хан тӀекхаччалц ваха а веха, вала а велла иза. Амма и бакъдолчу дин цо тӀеэцна, ца эцна, и Дала шена дика хуур ду, олий, дӀадерзадо цара иза. Ну, всё равно, оцу Ӏумар бин Хаттаб, цо лелийна долу хӀумаш дац, цунна хӀумаш хьа а дуьйцуьйтуш, цуьнгара военный тактика хьа а оьцуш витина-кх и накъост. ТӀаккха хаттар ду-кх цара. Оццул нах байитан волу стагана шахадат далийна, цхьа уьш гечдеш, ши уьш гечдеш, кхо уьш гечдеш, гечдина, гечдина, и стаг дийна а витан, хӀума хилла кхеран динахь. Тахана-м хӀокхара вообще сейчас просто полиция ваха дагадеънарг цхьаьна корта боккхур бу боху дуьйцуш хилча. Динан дуьхьал ца нисло церан хӀума. И иштта хӀунда дуьйцу техьа цара? Динан дуьхьал догӀуш ца хуьлура иштта? ХӀокху чохь массдарра стохка тера цхьамма и тхан накъост гучуваьллера, и дин дуьйцуш дуй. Цуьнга хаьттинера иштта дуй. Цара хӀун дичи, муха дичи, и дин всё равно, хӀун яра, отвергать ца дора. Цуьнга хаьттинера, и, например, Буданов, бусулба ваша велахьара, бусулба велахьара, ахь къобалвеш варий хьайн бусулба ваша, лоруш варий? Лоруш ву элира цо, лоруш ву элира цо, муха хета? Нохчи вара хьуна. Иштта бохуш. Пайхамаран лийнарг а дийна висна, пайхамаран букъ тӀе шуьйраш яхкина нах а дийна бисна, дин дуьхьал кхаьрдинарш, дин дуьхьал леттарш дийна бисна, нохчийн шабаш дийна битина. Тахана ца хууш шен хетарехь дош аьлларг цунна дин чуьра ара а кхуссуш, уьш байа беза бохуш. ХӀорш-м Дела валла лакхара дарж карабаьккхина, карадаьккхина хӀокхунна, видимо, прямой телефон Делиг дӀа а тухуш, связи волу, дац, давай, вперёд, олу, дӀакхайкхо чохь тера ду хӀокхара. Дийца даьккхича, даже маликашна юккъехь бусалба керста хаттарш хала кхоьллаш, Дала кхин малик доуьйту, шуна ца хаьа и бусалба керста вац, хӀара бусалба ву боху, дуьйцу ду иза. Ну, хӀокхара чӀогӀа атта кхуссу дин чуьра ара. Тан жаханнам жоьжахати яккха ма гӀертахь? Дийна волуш а ба. Дош ма ду вай, дийна волуш хотя бы ма яккха, деллачун цхьаъ хир цунах. Ас и пайхамарс лелийна дац, ас вообще къобал ца до и, йоӀ ялаяр, кхин 4:24 Къуръан тӀехь яздина хӀумаш уьш, ас ала йиш яц, иштта бехло йиш яц аьлча, тӀаккха со бусулба хуьлий? Да, шеко кхоллаелла йиш йолуш вац хьо. Хьан дезарг бен ма ала. Хьайн ойла хила а йиш яц хьан. И ду хьан кийрахь зина ду бохург. Ду те управлять деш со тӀаккха? И хӀумаш иштта. Пайхамарс дан йиш яц аьлла, суна сразу жин ду бахара чу даьлла. И жин дӀа ма хир суна. Къоман жин ду те, интерес ду сан, гӀазкхи ду те, я нохчи ду, я керста ду, я бусулба ду. Демократический жин ду. Хьуна муха хета, хьо нохчи хетий? Нохчи жин вала дезаш ду хьуна, сан гӀазкхи хета, гӀазкхи жин ду. Суна йома къобал ца дало, со муха иштта Дала ала аьлла, пайхамарс 9 шо долу йоӀ 53 года къобал ца дало суна, и зударий, и хьийзабар хьалаьцна дӀабигар ийца ца дало суна, и цхьацца хӀумаш ца дало суна къобал, и, в общем, и нохчи жин ду те суна чохь дерг? Борз, хьажа, иза дикка адам ду чу, хӀинца мел динарш чу дин дац, ну, и адам хьайла Дела, ненала дукха дезалур дуй хьоьга, цкъа хьайн жижиг дайна доцуш долуш. Хьайн Дела, ненала дукха деза дезаш ду хьуна, и адам дац, и Музаммам варий? Музаммам, керстанахь тӀех болчу оша опороченный боху дона. Салафу дуьххьара Муз Мухьаммад аьлча, да? Цхьаъ хууш а хилла цо, хӀун хууш ма варий, дешар вара иза, да. Дала къайле тайира цунна, тӀаккха вайна, тхаьрда и Дала йоьшур ву цхьана, бура кхоьхкуш. Саудовская Аравия дӀавигга аьлла хета суна, и дика хаза, аз хӀума дара цунна, и мотив хӀума хаза алара цунна. Далур дац соьга, и сайн да-нана, сайн дайнанел дукха муха дезар ду? Вот так, хӀинца хьан дена, Дела, нена ла хьуна дукха везар ца, уже ларт ма дац и хьан ийман. Хьуьн къобал долуш ца хилча. Хьо бусулба нах ца теша тхо. Нохчийчохь тӀом болуш нах дийца а дуьйций, вай нохчий бала бу, цхьа дерг хила вац, цхьа и белхаш бара, кхоьруш, кхоьруш бара, вай нохчий дин лелош бара. Цхьа да а вацара, в общем, ламаз да, я бусалба дин хӀума хьахо ваьхьаш. Тхо тхай зуькарш а деш, хӀо гӀазкхашка Ӏаш, вина ву со деш, парта назманаш а олуш, суьйлий, я татарший, я казахший, хӀо ду бегге гонах болу, тхо доцуш Ӏаш болу. И цхьа а дас къайлаха аьлла, шу тӀом дӀабоьрзур бу шуна, я шух кхеташ ду шуна аьлла, забарен хӀума аьлла нах бац уьш, хӀорш хӀокхарна тӀаьхьа а хӀоьттина, хӀорш хьалха а баьхна, хӀумма дан нах бац хӀорш аьлла хета суна. Бохуш бу бусалба нах хийла, хӀара казахший, кхин-кхин къаьмнаш. Школьник ву со, аса ден-нениг ала а ца алара и хӀумаш. Ай, мала мули, яй эш ю шу. Вас надо резать, вот аьлла бохуш, чурки, мурки бохуш, баьхна бу бусалба нах бу, хӀинца бежарий бу тхан, хӀинца уьш. Кхетий шу? ТӀаккха уьш хӀун ю? Иза ма бу уьш бегге. И дин дац, и бусалба дин, ислам дин, иза кхахьпе дин ду. Ма-дарра дийцича, просто адамаш, вай къаьстина, вайгина кхахьпе дин, вай муха лелор ду. Олий хета, ну, на самом деле, кхахьпе дин ду, шен чохь шорта кхахьпал долуш, оказывается. Просто вай тахана, иштта баккхийчу наха, вай цӀахь болчара, иштта леладо иза, шайна хаза дина. Ну, тахана уьш дӀабойтучул тӀаьхьа тӀебогӀучара и ваххабизм лелор ю. И царна нисдина охьадилла стаг вац, и церан кхетам нисбан стаг вац. Ша по натуре иштта боьха дин ду-кх. Вай сан бусалба нах байна хьуна цкъа а хьайн гондахь, вай санна Делах тешаш и церан боьха дин лоруш а, лелош а. Вайна моттара бусалба вежарий бу, цара вайна гӀо дан деза бохуш ца Ӏуьйра вай. Ца деза, цара ца деза боху. Шадерг АллахӀера ду боху, АллахӀа гӀо дойла вайна. Бохуш ду. АллахӀа гӀо дойла шуна. Де дӀагӀо, джихад де дӀагӀо. Амма бухахь семья, жизнь, царна хӀун дийр ду цхьа хӀума дац. Уьш Дала кхобур бу аьлла, иштта Ӏамийна ву со. ТӀом беш со зиме вара эцу хенахь до, Сирехь эцу хилла, и дуьйцуш нах маьждигехь. Джихад де дӀагӀо, семью не переживайте бохуш. И зикар, и назам, и цхьа Дела хьахор дуй, именно вай Дела хьахор дуй, вай Делаца йолу юкъаметтиг, вай Делах тешам, вай болуш болу кхетам. Оцу юкъе тоьхна ду и Ӏарбой хӀума дуй и. И Ӏарбой хӀума оцу юкъера дӀадаьккхича, вай Дела хьахор долуш, вай Делах тешар долуш, вай Деле кхайкхар долуш, ша долу хӀума дан а долуш хьадогӀуш къам дара вай, вай Ӏад дитча. И ю и ша йолу проблема, дуьтуш дац вай иштта. И баккхий нах болчу хенахь хьалха, 80-ш, начало 90-х, цул хьалха, хаза шайн Делан цӀе а йоккхуш, шайн Дела а хьахавеш, шайн зикар а деш, шайн назам а олуш, шайн мовлид а еш, шайн сагӀа а доккхуш, шайн Деле доьхуш, шайн Делах тешам а болуш, лархӀам а болуш, оьзда а болуш, гӀиллакх а долуш, хьабогӀуш нах бара, хьалуш кхетам бара иштта. ТӀаккха и фильтр юй, фильтр, нохчийн фильтр, оцу нохчийн фильтрах чекхдаьккхина бен, хьаэцна хӀума а дацара, леладеш хӀума а дацара. Тахана и фильтр дӀаяккха боху. Хьан вообще хила езаш яц боху, и кхетам хьан хила безаш бан а бац нохчийн. ТӀаккха хьан нохчийн кхетам дӀабаьккхича, ас массарна а хийла даладо и масал. Масал нах, со набахтехь волуш, со цхьаъ нохчо вара масийтта шарахь. Хьан тӀе а богӀий, таджикаш богӀура, узбекаш богӀура, суьйли, шиъ-кхоъ суьйли нисвелара суна. Уьш богӀура: «Брат, мы же мусульмане, мы же мусульмане, брат, помоги». Цигахь напрягать бора уьш цхьацца по ситуациям, короче, цаьрга цхьа ледарло яьлча. ТӀаккха: «Брат, помоги, брат, мы же мусульмане, мы же мусульмане». То есть и мусульмане бохуш болу нах бац уьш вообще, короче, оцу, олу цунах, оцу тряпкаллий, конкаллий лекха хьалабевлла бан а бац уьш, я хьалабовлуьйтуш бац уьш. В основной массе. Уьш постоянно чморить беш, цаьргара тӀера, царна тӀера копейкаш йохуш, цаьргара Постоянно иштта цхьа муха эр ду, цхьа недолюди санна, короче, отношение хуьлуш ю царна. ТӀаккха, короче, хӀара бусалба ву, хӀара азербайджанец бусалба ву олий, дӀа а вуьйдий, раз-раз олий, цхьа хӀума разрулить до ахь. ТӀаккха уьш сотнями бу цигахь. ТӀаккха хьуна хьан дан хӀума дац. ХӀаъ, тӀаккха не, со хӀун ала гӀерта, тӀаккха уьш мусульманаш хилча, оццул чӀогӀа уьш хилча, вай чӀогӀа хила безаш бац уьш любой меттехь шаьш дӀакхаьччахь. Да ма дац. А со, сайн нохчийн кхетам царна лелаш волу со, соьца Ӏедали, со бӀаьрга хьаван везаш вац царна, амма со сайн нохчаллий тӀехь лаьтташ хиларна, соьца ларам бу церан, шен мостагӀа лоруш цхьа кхетам бу-кх церан. ТӀаккха и блатной ю бохуш йолу и нечисть юй, царна а суна дан хӀума дац. ХӀунда аьлча цаьрца а любой хӀума къасталуш ву со сайн нохчаллий хуьлана. ТӀаккха хӀара бусалба нах бу бохуш йолу, хӀара пиявкаш яц, хӀорш основной хьуна бала беш берш хӀорш хуьлура цигахь. ХӀунда аьлча хӀорш постоянно напрягать еш яра, хӀорш цӀийзаш яра, акхарна тӀеӀитта везаш вара хьо. ТӀаккха иштта царах дӀатарло вай аьлла гӀерта со, и нохчалла дӀадолий, и нохчийн кхетам дӀаболий, иштта и бидла а хилла, иштта шена дагадеа а деанчо, дӀаолуш хаза дацахь, цӀоган кӀел мийра а тухуш, лерг догӀун и тӀара а тухуш, короче, лелор болуш бу. Вай царах дӀа ца тардеш дора, уьш братьяш бу бохуш, царна тӀе а хӀиттина вай лелаш хилча. Вайна уьш братьяш хета, нахана гуш ю уьш, далахь, хӀокхарах братьяш муха бу те, хӀорш чӀогӀа цхьа понятие а йолуш нах ма барор бу, цецбевлла лелахир бу вайн гондахь берш. Далахь, хӀорш еш ю, хӀорш а тӀаккха аьлла, ойла а хӀуттур ю кхунна тӀехь. Цхьа брат бохуш, цхьа хачи элаш шун тӀе а хӀуьттуш вай дӀалела, дац бусалба бу хӀорш бохуш. На самом деле, яц цхьа брат, яц цхьа митит, яц. Бусалба вуй ву, но брат вац. Аллаху акбар. Шайн ца ваьхьа тумсо кхачо дуьйцур ду шуна тузик, шмузику. Шмаковский тузику дуьйцур ду шуна. Кто бусур брат, а кто не бусур брат. КӀентий, и латвеш, и нах чечен боху. Латвеш куьг уьш ву. Кхидам, мурид хьахбар, дас Хьаьжи мурид хьахбар. Дика элира аз. Раз-разный чеченец яра уьш, около 20. ЦӀа-цӀа вовшах тӀемаш а бина цара, цхьа заманца цхьа нисдеш лучиш йоцург. Я вовшийн дин чуьра арабохуш бацара цара. Муьлхха вирдехь валахь вовшийн тӀе а боьлхуш, вовшийн дукха а безаш, Ӏаш бара уьш. ХӀара ваххабисташ хьа а ваьккхина. Ахьа пӀелг хьалаайча дин чуьра аравоккхуш, пӀелг охьабохучу дин чуьра чу а воккхуш. И пӀелг къуьйсуш дац, и ша мел болу нах хӀаллакбайтина ца, хӀинца и пӀелг къуьйсуш бу-кх уьш. Дер бу, дер бу, ахьа кхин ца аьлчи бакъ ду хьуна. Соьга хӀун бара тхо, вот вы спорите, это, палец по пӀелг къуьйсучохь шу, керста лаккхара хьалабоьлхуш ма бу бохуш. Эццахь ойла лела ма, Ӏилма Ӏамош вац со бохуш. Ойла йора ас, делахь, со хӀунда дуьйцу те? И пӀелг буьйцуш бу всю жизнь, и пӀелг буьйцуш. Бале баьлла и пӀелг, делахь баьлла. А вай хӀинца бен тӀехкхиъна дац пӀелган ма. Хьо и лестош хилахь, шайтӀан коьртах беттий, лесто вар вац, ваххабист ву ду, хьала э беза, охьа э беза. Цхьа кӀур бац и пӀелг буьйцуш, ткъа шо дели, делахь даьлла. А на самом деле, и хӀун дара хаьий шуна, пӀелг хьалабахийтар, охьабахийтар, сацбар. Иза, хьо маьждиг чу ма вахана, а чохь Ӏаш габешник вац, сразу а дӀалуш сигнал яра иза. А пӀелг хьалабахийтина сацош, аха, хӀокху тобанахь ву, вукху записки тӀе дӀавер. ХӀора пӀелг лестош, хӀора пӀелг сацийна Ӏаш ву. Оха вообще пӀелг бац боху, иштта дӀа а вазъян, спискаш яра иштта дӀалуш. Координационный знак яц, иштта яра. Иштта ара ма бевллахь, дац. И пӀелг хьалабахийтинарг, уже чубахийтинарг, боьллинарг, ша верг уже хӀуъ дарх нах. ПӀелг боцча хӀун дан деза? Иштта. КӀентий, пӀелг боцуш хӀун дара иза? Оцу пӀелг тӀехула дац, и сигналаш дӀалуьйш, чӀогӀа дика дӀадоьцуш дара, цу хенахь маьждиган дуьзна дара. А хӀинца пӀелг хьалаве, дӀабахийта, цхьа а ваъ вац маьждигчу, а хӀинца вообще дарбелла хӀара бусалба нах, вообще дарбелла. Клиент цхьа мазхӀабо иштта эба аьлла бах, вукху мазхӀабо ма эба аьлла бах, вукху мазхӀабо леста бе аьлла бах, вукхо ма эба аьлла бах. Иштта цхьа дац, цхьа 20 шо дели, Делла дели, и дуьйцуш Ӏийра тхо всю жизнь. ПӀелг боцуш, и последний тӀаьхьа яьлла течение яра кхузахь. 2012 года дӀаелира и течение муха яра хаьий шуна? ОхьатаьӀа сан Аллаху акбар олуш, ши куьг хьала дохуьйту охьатаьӀара. Хиъ Ӏашшахь, Аллаху акбар олуш, ши куьг хиъ Ӏашшахь. И ши куьг дохуьйту, юха корта тухуш, юха охьахуу. И куьг хьала дохуьйту, и корта тухуш, иза эца кел юкъа яр знак, ну, иза дукха ца лаьцна дӀаелира и знак. Эцийла тӀом дӀайгӀар и куьг. Иштта и хӀуманца лелийнарг цара, вайна иза хаа ца хаьа. На самом деле, цу юкъа английский агентс, ФСБшник, ГРУ, шайн знак яра. Мустанг, и советский арми йолчу хенахь, оцу армия ца ваха, короче, цхьаволчо и шен пӀелг боккхуш хилла-кх, и указательный палец бац. ДӀабаккха беза и вообще, в принципе, оьшуш бац, чтоб споров не возникало. ХӀора дийнахь буса а дуьйцуш ду и бусалба дин хьокхуш. Кхета дагахь дац шу. Кхета дац. Лакха дохуш. Зуькурш деш, и болх беш дара тхо постоянно, зимош назманаш Ӏара суна. Назма олу закон, дӀа Ӏаш дара тхо, тхайн сагӀа а доккхуш, велларг, ялийнарг дӀа а дезаш, нормально. И хӀума, и хьа а деана, пайхамарш лелийна дац, хӀара дац бохуш, иштта и къийсамаш хилла, хилла, там дӀадели и, ала ма олу наггахь цхьа, иштта алар дика хан ю и. И хӀума дӀадаьккхи а сан бусалба динахь мегаш дац. ХӀун хьажа шу, видео хьажа шу. Шун гуш дуй, маьждиг чу ду, воккха стага, тӀехьа куьг хьоькхуш ду жима кӀантана. Иншаллах. Хаза суннат хир дуй. А и назм хӀума олуш, хьехам беш, да-нана муха и юкъа дуьйцуш, хаза хӀумаш дийцар и назм делахь, и цхьа хьарам хӀума боху ду, малар хӀуманехь ларвалар, дика гӀуллакх дар, гӀо дар бохуш, иштта хӀума дуьйцуш, цхьа дика и хир вац те бохуш, иштта хьалкхиар, хӀинца постоянно и къийсамаш бац. Дела, ша дерг маларх, сигаретках дукха дуй гӀонаг. Важа долу ша болу буьйхал ша дерг и хьахдеш дац. Молчунга малийтинаш сигаретка узучунга, узийтинаш шена дукха цо деш дерг. Шен могушалла юкъа цо хӀаллакьеш. Нахана бале ца ваьлча, амма бале вохули, эс коьртах тӀехь дечка а даьккхина, меттавало веза, и всё. Конец кино. Степан, марша вогӀу. Вай цкъа а дагахь долуш ду, муха олуш ду. У нас нету ямы, чтобы опускать, и нету трона, чтобы возвышать. Вай нийса дӀахир ду. Велла хууш, цхьа нийса латтийна ду вай. Цхьа хаза хӀума долуш. Короче, цхьаъ вайн и цхьаъ боввал яц, даима тӀехьа лерчу. Ну, почти тӀехуьйшина дойла шуна, так что хала дац шуна. Суна мел вевзаш волу Ӏарбо вуй, ламаз деш ву, марханаш бутт кхобуш ву, рузбанаш лелаш бу. Но цу чуьра арабевлча дикка цӀа бохуьйтуш бу. Мерзаниг я юуш, коньяк, вино, по усмотрению, ша верг молуш ву. Даже суна бойзарш боцурш, хӀинца интернет чохь шорта бу шуна, и шайш, кхиберш, винош муьйлуш, уггар деза коньяк молуш, начиная от Саудовской Аравии и заканчивая Марокко. Царна магийна ду шадерг, нasa лела, кхидолу хӀума, зинаш дан, а кхечарна мегаш дац. Кху чохь цхьаммо элира, Да, мне, Дарбан мала мегаш ду хьуна? Ас постоянно дарба лелош вара со. ХӀинца йогӀу велик могушалла ца тоьа. ЧӀогӀа цомгуш волуш. Цхьа а ма вац. Бен цкъа а мелла дац боху я. Нийят цӀена долуш молуш хила деза по-любому. Нигат цӀена хила деза. КӀентий, и нах чечен латвеш. Цхьа накъосто ресторан чохь дӀакхоьхьуш ду тхо цхьа 10 шо хьалха дуй. Ресторан чохь дӀакхоьхьуш шайна. Стаг иза къаьркъа хьаэцна кара. Бисмиллахь аьлла, дӀа ма олуш волу. Иштта нийса делла вацийта. Хьуна вевзаш цхьа гӀаьскхи вара, цо стопка хьаоьций, перекреститься а дой, изыди вся нечистая, останься чистый спирт олий дӀамолура. А суна вара цхьа гӀаьскхи вевзаш, цо иштта хӀун стакан тӀе креститься а дой, сгинь, сгинь, нечистая, останься чистый спирт олий. Дагадеъча, малар дац, са мелча дика ду аьлла хета суна. Аса-м забар йора, на самом деле, конечно, могушалла халкъ ма ю цо, цигаьркано ю. Эца маларо чул чӀогӀа цигаьркано халкъ ю, могушалла лёгкий шуй. А там всё по цепочке идёт, почки, печень, ша долу хӀума дуй, поджелудочный. Къаьхьа де ду цигахь дерг. Са мелчи, ца оьшучи дера ду дика. Ну, цхьаберш Алкоголь вообще яд ю. Барамех совдаьккхинарг дӀовш хуьлуш ду иза, шен барамехь лелош ду, и дарбанара леладо. Вуьшта чу батта йиллина ду, дӀамолуш вара дика дац. Вай хӀинца оцу зуда ялийначохь кхечанхьа, кхин баккхий, чугулбелчи охьахевшина стол тӀехь шайн молуш ахьа, вовше дош луш, суна иштта байна и нах. ДӀай кеппа совваьлла, галваьлла меллаш дуьйхьу дац. Нах болчу нах дуьйхьу меллаш дуьйхьу дац. ДӀавижо веза, дӀавижо чу вига веза, чу вига. Кхин хӀумма дацара цигахь. Имам Шамил вуй, цуьнан да хилла-кх, цуьнан деваша, уьш шаберш шен-шен, Дагестанехь практически у каждого во дворе была винокурня, вино деш. И постоянно вен тунтаза лелаш цуьнан да хилла, ах, ему это его бесило, ша исламе вирзан волу дела. Там он эти кувшины поразбивал, цхьа йоккха скандал хилла бохуш, цхьа и по истории хӀумаш ду. Цу хенахь хилла ислам хьан чу далац. Ну, шаьш даже хӀинца хьо цхьацца киншка еша волавелчи, кхечанхьа, хӀинца киноша хьош хенахь, стабильно молуш чагӀар ду-кх цигахь. Даже киносценах чагӀар молуш Ӏаш бу-кх уьш. И Америка. Тахана а ма бу и шуьйла баккха нах, и зударий, новкъа юккъе охьа а ховшана. Хьакхи корта лац, марта а мац, шайн 100 граммаш йоккхуш, Ӏаш ма бу, абу сатанистский юккъе Ӏаш а догӀун те. Цигахь шайн дин дӀа хӀунда ца ватта те цара? Тахана ма бу уьш. Къамел дац, суна сайн 200 гина ву-кх суьйли, день рождения ваханчу хенахь, церан баккхийнарш охьаховшана, цхьа а лечкъош дац цара, стол тӀе дӀахӀиттийна ду. Винош, къаьркъанаш, коньякаш. Порция пять хьала а йоккхий, юха шаберш вай санна ма дац и церан халхар болу. Цхьа йоӀ-кӀант хала долчу хенахь, вай цхьа а юкъа ца гӀерта-кх цига, и шиъ даллалц. А церан муха ду, шаберш хьала а гӀоттий, одновременно дискотека ю-кх церан. Вовшах бетта а луш дац. И вайн хьалха дин тӀелацале, вай ма яра и ячменех нах ала, тхуна кхехкадора-кх и. И кхехка а деш, иман елара нохчий. ЖӀов тухари цо. Не знаю, я не жил в то время, суна ца, но дуьйцуш хезира суна. Цо типа браги хӀума яьккхина, кеп юра. Хорошая культура, надо возобновить её. Рецепт найти. Слушай, иза Грозныйхь хилла йолу цхьа лента бохуш, туька яра бах. Суна гина яц, у меня давно дома нету. Цигахь турист цхьа гӀазкхи хьалуций, хьайна оьцахь, ну, шена оьшуш долу малар заказывать дой. Иштта цигара чу а вахана, Нохчийчоьнна иштта кхераме дара бах цу чу а вахана къаьркъа эца. Сразу во двор бан нахала воккхуш, телевизор чу гойтуш. Или тайтан ахча доккхур бан нахала ца ваккхийча. Бакъ дуй? Процентов, 100% дон. И со цигахь хилла вацахь а, и случай сайн гина хьо суна. Со молуш вац, но и случай гина хьо суна. Да, ма дика бизнес хилира цунах. Ери, ха, цхьа гӀазкхи хьа а йо, бизнес, давай, 100% и бизнес йон, цу тӀехь ментиш бизнес йон, 5000 рублей, всё. АгӀар даккха йиш яц, хӀумма дан йиш яц. Ситуация кхин муха яра, кертахь цхьаммо шайн цӀахь накъост волуш деш чохь. Цхьана накъост волчу чохь шайн ца оьшуш Ӏаш болчуьнга. Оцу метта чохь молуш бу олу, и чу а лелхий, цу чуьра ара а декхор, дӀа ма дигна. Так, кхузза ахча даккха вариант ю-кх цу чохь. Оьцучу хенахь шолгӀа два раза ахча хьалаво эр ду ахь. Цул тӀаьхьа эца а эцна, цу чуьра араваьллачу хенахь, полицина аса хьо дӀа ца вийтарна ахча ло эр ду ахь. Цул тӀаьхьа, хӀун яра иза? Хьо дин чуьра ара ца валийтарна кхин схьа а ло. Кхузза ахча даккха ло-кх, то есть 10 рублей ду, доьхуш долу къакъанахьа, как минимум 40 рублей. Иза минимально ду шуна. ДӀадо, шуьгахь продажа тӀе хьажа ца оьшу, цхьа а хӀума ца оьшу, законный вариант ю иза. Просто хьо гӀазкхи ву аьлла, паспорт тӀехь яздайта деза-кх. Прикинь, мел тешнабехк хилла цӀера менташна, да? Шайн нормально цигахь грех ца деш ма бара уьш. Хьайна лен дакъойла. Вообще точек нету, где алкоголь продают. Шайн дагахь ма проклинать веш хир ву цо, цхьана а, кто запретил это. Церан сардамаш дала мегаш долу схьаца болчарна. Эс менташи. Лийла хеза, Али, хеза. И нах чечен бохург бу, куьг ийуш. Цхьаммо лата вийши? Дика вариант, дагаяйта. Иштта лазар яц, цхьа тӀаьхьазош, геннара тӀаьхьазош лазар ю-кх, цхьа температура луьсту дуккха а геннара го-кх иза. Машина чу, Али, ара а валий, чу вала ала цуьнга юха. Ой, вот, и лазар эцна, а машина чу охьахиъна, тукан чуьра ара мел волуш, нохчичун геннара тӀаьхьазийта, и тоца гура а ма бац и дийнахь. Хьайн телефон хьа а эцна, так, хӀокхунна градус хӀоккхул хьалаяьлла, хӀара мел ву хьуна. Представь, дина, Дала гергахь чӀогӀа дика боху бу хьуна, бес дерг. Иштта мотт дӀа а бес, сразу хьайн ахчанца хьаоьцур ду-кх, на прямой конференци хир ву-кх. Маш долучу Степан, вона. Степан, вона и лентиг дӀакъевлина ю, Бартан нохчичу сом цигахь воцу. Йо, йо, йо. Дера да, действительно, милтиши сар да, бабек пу цигахь тӀаккха. И бах, ас, представь, там такой источник у них дохода был. Дика капец, они хорошо стригли ту лужайку. ХӀинца, короче, чӀогӀа без дохода бисна-кх уьш на одной зарплате. Суна къа хета цара, бакъдерг дийцича. Камри чу доцу бензин, хӀинца зарплатин откладывать дан дезар ду. А так нормально, Ӏаш ма бара уьш, 5000 за шар бо, Степан, милтишин копейка яккха момент йира, йо, сагатдан ца оьшу цара. Иза бакъ ду. Эта рыба найдёт себе, где плавать. Уьш меца бита йиш яц. Уьш да, уьш да. Жим-жим кхуьуш ду. Дукха буза а ца олуш дац вай, цхьа кица олу цунах, хӀо, Далла войла, мацвелла нохчий чу дӀаволий. Опасные люди, Махмуды. Жуьтка байар бу, жуьтка байар бу боху. Юьйцу хенахь и шайн уггаре цунна первый то йоккхун йолу шаг ма ца олу цара. Дуьххьал имам Маьхьдис дуьнен чу ваьлча, и орш хьекха дӀаволалур ву, хьажи тӀера нах бойур бу, тоьа тигар дӀаволалур ву иза. ХӀокху дерриг дуьненна го баьккхина последний кхочур ву иза, жуьгташ боццуьнга дӀабахар. И вовше хьан ца дац, сразу Израиле дӀаволалуш санна ма йо цара и тема. Ӏеламнехан кортош охар ду олуш дара-кх цунна иза. И хӀунда ца доккху теха цара? И хьан хӀунда ца до теха цара? Я думаю, он надолго застрянет в Саудовской Аравии. Хьай суйос боху. В Саудовской Аравии он надолго застрянет. А потом дальше Кувейт, Катар, Дубай. Да, да, да. Израиле кеста кхочур вац, он бодак дийцва. И хьакхаьчча, Израиль уже сам по себе вымрет. И действительно, и дац, и бусалбане корта охьа долуш, именно и жуьгтий бац царна тӀе и кхочур воцуш. Иштта долу и хӀума нийса бӀаьстенехь дуьйцуш ду-кх ша, иштта го-кх суна. Израиль боху хӀума тӀекхоьссина санна хета бу со, чӀогӀа тера хета суна. 11-й год годаш дац, оцу Сирехь и процесс дӀайолалуш, ва Мехди, Мехди, Мехди ваьлла, Мехди, ва Мехди, хьадийш, хӀун яа диниг? Тень башен времени будет падать на хӀун яа диниг Мекку, ва къа къемат де бохуш. Цхьа гӀо хьалаайина цара и тема, и вайнаш битахь, короче, дӀа а бахана срочно бала, срочно, вот немедленно, массарал хьалха. Дас Сирия движение дӀайирза, цхьа а Мехди а вац. ТӀах-тӀах, мелла шайн цӀогнах ши тӀара а тоьхна, короче. Хьадиц дикъи вообще, цкъа а хила ца хилча санна, и Мехди, и вала веш волу Бэтменний, короче, и хӀуманаш полностью дӀадехар цара, цкъа а хила ца хилча санна, вообще дац. Всё, программу выполнили, больше 10 тысяч нохчийн къоман зе дина, нах байъина. И всё, нормально дӀадирза кхин. ХӀинца цхьаммо хьахавеш вац, цхьа Мехди вац, цхьа Бэтмен вац, цхьа Джеки Чан вац, цхьа хӀума дац. Всё нормально ду. Представь, дой, и тӀехула тӀе и хьемаш бина болу, и имамаш дийна бу тахана. И нах дӀабигна бу, царна хьала бу, лелла бу нах дийна бу. ТӀехь мел хӀоьттинарг, ла мел доьхнарг дӀакъозийнарг цара. И хӀума диц ца дезаш ду шуна, диц делаш, и ма дийцалаш, и гӀалат. ХӀоранна а шен чохь ду шуна гӀалат. Уьш мел кхеттарг, особенно Узбекистанний, Казахстанний, и пачхьалкхаш яцара, полицехь служить динарг нах бара цигахь вовшахкхеттарш. Вай Нохчийчуьра бара моьтту суна. Вай Нохчийчуьра, Гуьржийн махкара, Европера, дуккханхьара дӀа а йохуш, тӀаьхьа зудабераш тӀе а кхойкхуш, и мехкарий дуьйна дӀа а дуьгуш, уьш кар-кара а кхуьйсуш. Тахана уьш охьа а кхийссина цигара, шайн гуреш болуш дӀабоьлхуш, уьш гуреш болуш дӀабахана. КхидӀа шайн са кӀелхьардаккхалуш, са кӀелхьардаьккхина Ӏаш ву хӀинца а. Цигахь шаьш битина болу мехкарий оцу берашца цара бохка а бухкуш. Лаьцна гӀовший дуьйна, хьай-хьай, уьш лелош бу царах жоп дийр цхьа а вац. Аллаху акбер ду тахана дийнахь, через бер. Четырёхкратный Аллаху акбер через бер. И эхь ца хетар дац, и нах оццул, короче, телбина, оцу и кегий нах хӀаллакбина. Абсолютно бӀаьрг негӀар дӀа ца тухуш, и хӀума цӀа а шаьш дийца а ца дийцинчу санна, и хила а ца хилча санна, дӀадаьккхи-кх цара, доккха хӀума дац и. ХӀинца цига дӀабахана вай кегий нах буй, хаза цхьа Делах тешар, цхьа цӀена дегнаш долуш, цхьа Ӏехабелла бакъалла а шаьш цхьа Делан дуьхьа цхьа дика хӀума ду аьлла бахана ма буй цига дӀабахана кегий нах, хаза нехан санна бакъахь бераш ду цига дукха дӀадахана. ХӀаллакьхилла. ЦӀа а шаьш и дийца а ца дийцинчу санна, короче, дӀадерзади-кх цара и. И самое интересное хӀун ду, а? Иштта дӀабахале хьалха. И вай цӀахь и имамах кхайкхина вай доккха вац, цо хӀун яьхьна, 500 миллион хьаэцна, и вохка а велла, иза бехвелла аьлла, и хӀума аьллачул тӀаьхьа. Цунах шайн пропаганда гӀуллакх ца хилла тӀаккха, о, Сирехь воху Мехди ду аьлла, Ӏехо а вен, и нах цунна гонах дӀа а тиллина, цига дӀа а бигина. ХӀокхунна дӀовш ма вина, хӀара вийра. И хӀума хилар цунах. Дика ду цо и Ичкери юкъе ара а ваьлла, дӀакхайкхина хилла и шен и пачхьалкх. И хӀума хилар цунах. Церан интеллект мичахь сецча хӀун пачхьалкх хуьлур яра цу тайпа нах, и доккха валахь. Шайн дуьхьа дац, шайн халкъан, махкан дуьхьа ара а бовлуш, шаьш летта хилларг оцу тӀехь уьш бита а битина. Ас церан кхидӀа сий а ца дойуш. Эцу бусалба нехан интеллект сийсаро чу веана вистхуьлуш волу просто я цуьнан уровень интеллекта ладогӀа цунна, просто ладогӀа цунна, цо юьйцу. Ас охьа а хиъна дац, и цхьа туьйра более реальный, со дийца волуш, бакъ дац боху долуш стаг ву. Ша дуьйцург, ша теша цунна, хьо теша, хьо теша, ну, всё. Со ца теша, со ца теша аьлла йиш йий сан? Со а теша тахана Дед Мороз ву. ХӀун ду иза тахана? Доказать дай, да, хӀора де, Новый год, вам гӀо. Сан веза дац. Церан вообще интеллект, церан интеллект царна хӀун пачхьалкх вообще церан цхьанний метте буьту нах ма бац. Уьш обычно хӀара тезетахь иштта охьа а хевшина, и шайн туьйранаш дийца меттиг беза царна. Охьа а хиъна шен туьйра дийца меттиг. ЛадугӀуш стаг вий, шен туьйране ладугӀуш нах беза уже. И цхьаберш дукхахберш Ӏама а Ӏемина, иштта биса ма буй царна, вообще хӀума хаа ма ца. ТӀаккха шайн дахар юкъал тӀехдевлла нах бу дукхахберш. Да, боккха болх бу хӀара. Ойла йиш дац, ойла йиш, хьеравала кхерам болуш. Нах ма бина, Мустан, перебить, вирус, примерно, нах бийца баьхкича. Аса сяла бийгаш беш, шийца тан лелош деш, шийца тӀаьхьахӀиттош болу, еш шаьш Ӏовдал болуш, баккъала а теша а теша лелаш болуш, еш цхьа тӀе болх беш бу. Суна гойш, хир кегий нах бу-кх уьш. ГӀуно, гӀиллакх долуш шайн нахана юкъахь тӀаьхьа-тӀаьхьа и ламаз, мархи, хӀара, важи, короче, суннат дийа. Цхьа гуттара а цхьа тобанаш кхоллалла юьйлалар оцу кегийрхойх. Шайн юьртахь, махкана пайденна хир болуш бу кӀентий ду, яхь-юьхь, гӀиллакх долуш бу. Оцу шен нахана юккъахь шайн бусалба дин дуй, царна чу тоьшна долу бусалба дин царна Ӏа а баха а ца бина, дӀа а бахана дуьхьал, цигахь валар гӀоле ду, иштта дӀаихна нах ма бу. Хьадерза дукха нахаш, и дин дац цара, иштта дац цара, вай дайша, вай Ӏадат царна дохуш, тӀелаьцна ду хӀара боху, хезий шуна, хезна. ТӀаккха оцу нохчалличу чекхдаьлла лийбайн уггар хьалха нохчий а хилла. ТӀаккха кхийбайн дац, и хӀумаш тӀелаца мегар дац шуна. Уьш тахана тайп-тайпана язлуш ду шуна боху. О, дац, ахь хӀун дуьйцу ду, хьан меттах имамо аьлла, хьуна леза боцу чу а гӀерта. О, цо дац, гуттара а шайна цхьа хӀумаш хаа а моьтту. Ва хьан веа дукха ваьлла, хьуна ницкъ а ца хаьа, дӀахьовлахь хьайн Ӏуьйг. Хьуна ца хаьа цхьа а хӀума а боху, да, тӀе мохь хьоьхуш. ХӀун хабар ю ахь юьйцург? Цайнаш бойуш болу дела цхьа иштта атта хетти, хӀума дац сан, цхьа вайна юкъара къамел хилча муха вара жимох веший санна. Иштта шаьш хӀинца царех биснарш ша, цига дӀа а бахана, бала доьналла ца хилла ша. Уьш хӀинца ша. ХӀинца, наверное, оцу зикриш чу дӀабеттар бу-кх уьш. Уьш ша ма бара къаста а къаьстина. Просто уьш хьайн нахана юккъахьа, хьайн юьртахь нах ган ма гой хьуна. Ас мила муха ву, хӀун ду, мила ду. И къастамаш оцу дино юкъабаьхна бу-кх вайн и къастамаш. Ойла йиш, доккха ма ду. Адам цхьана хӀуманна тӀехь вовшах тоха дезаш долу динна адам вовше къастош ду-кх, хӀара ца кхета аьлла. Хьан дукха вахарг хьуна хӀара со кхета, ца кхета аьлла, и кхетам мичара баьлла хьуна? Хьо кхоьллинчу Дала кхоьллина вац со, оцу АллахӀо кхоьллина хуьлуш вац со, хьо тешаш волу, со тешаш волу. Дала диканиг дойла. Бан безаш болх бу, сийсара а чуьриллуш дац дог кийча. Дац. Цхьа дукха оьгӀазе ца хилла ваьлча, приход тухуш. ДӀаийца со цаьрца. ХӀун дийр ду цара? Дала мукъалахь, метта богӀур бу-кх уьш. Вроде бы шайн нохчийн хӀума ма дуй царна чохь, юкъ ду, гӀуллакх ду, шен хӀума дезар ду. Цхьа вайга дуьхьал хӀинца, масала, мила варе, Илиад варе, мила варе, Ӏуьлгихо. Оцо санна дуьхьал дац цхьа нохчийн хӀума бехда а гӀерташ. И Ӏарбойн хӀума хазда а гӀерташ волу саг ву. Суна вообще дакъамел дац, суна суьйли ду. Цунна нохчий хӀума дийца бакъо яц. Бехк ма биллаш вахвалан вайс. ИбрахӀим, марша вогӀий. Дела маршалла хуьлда, хӀун ду кхин? Кхин хӀума а дац, хӀора санна иштта Ӏаш ду-кх тхо. Сехьа дина тӀом буьйцуш, даг буьйцуш иштта. Селхана хилларг цхьа жимма дӀасеццанга. А, да. Пока тишина. Марша вогӀий, хӀун хиллера селхана? Дела маршалла хуьлда, нашествие яра кху чохь иштта. Разное. ХӀун яра сан иза? Цхьа идеологически хӀуманаш къуьйсуш ю. Оказывается, дин чуьра арабевлла дукха нах хилла кхуза, селхана хьан гучубевлла, цхьа, короче, хьадисаш, цхьа уьш дош ца хеташ дац. ХӀинца оцу, масала, нохчашна ца догӀуш долу хӀуманаш дуй, суннатехь ду бохуш билгалдаьккхинарг дац. Иза хӀара ца мега шена бохуш. Оказывается, дуккха а хилла просто ца боьхуш Ӏийна-кх юха. Хьадийца ца лууш, ца боьхуш иштта. ТӀаьххьара нохчийн хӀума дац, цу тӀе, короче, тӀебирзинера уьш, цу юкъахь сакхташ лаха дац, цу юкъахь цхьа гӀалат лахий. ЧӀогӀа интересная ситуация яра. Карийна гӀалат муха ду ахьа, мичара даьлла деана ду. ДӀа бух кего баьхча, бух бийцача, бух ца буьйцу ахьа сахьт цхьанне йита. Юй цхьана, дуьххьарчунна кхин бух бийца а ца беллар ма вац цунна. ШолгӀачун бух дарий хьатакхе хьабаре, юй цхьана поляко аьлли, ас поляке ду, цхьана уруссо аьлли. Короче, и шегара ша бакъ ду дац ца хаьа шуна, уьш хезна суна урусера аьлла. Ваьхьадиллина долу хӀума. Иза дахьа а даьхьна, вай ду аьлла, вайн тӀеяздош. ИншаАллахӀ, нохчий барий уьш? Нохчийн мотт буьйцурий цара? Дела, и цхьаъ подозрительно вара ша цхьа уьг юххерхо аьлла, иштта цхьа зайп нах ву, суна бакъдерг дийцича хезна дацара иза, юха. Оказывается, иштта тоже хилла, ну, цхьа герах я цхьа некъах, иштта тайпа хуьлуш, цхьа иштта ситуация ма юй вай. Цундела царна пропустить дина аса иза. Дела оцу тайпанах, оцу гера хуьлу, тайпа хуьлу, цунах болу нехан эла цхьа а хӀума дац, но и къамел динарг, иза явно нохчийн цхьа нахаца лелаш волу цхьа боьха хӀума ю, или цхьа нахана бала ела, нахаца тар ца луш, цхьа нахана юкъахь йолу цхьа уггар цхьа ца езаш йолу цхьа среда яц, вот, оцу и санна иштта чӀогӀа новкъа дара-кх цунна нохчийн хӀуманаш дац. ХӀуъу дина церан цхьа сакхт лаха гӀертачий, хьанна, короче, поляккан тӀе тевжина, цхьа кхечун тӀе тевжина дац, цхьа юха тӀаьххьара Пхьарматига элира, свободне цӀа, иштта цхьа хӀокхо одностороннем порядке цхьа и хӀуманаш хьан чу а кхуьйсуш, хӀокхунна проверка еш, хӀокхунна и суннатехь долу цхьа хӀума дийца а дийциг, цӀа хьовсийша хӀара вообще ван мила ву. ТӀаккха юха дӀахьаьжча дац, дӀа кего волавелча, просто и цхьа хаттар динера цуьнга, ну, дӀадолийнера и хаттар, дӀо цхьа наха хӀорш баош, молочный братьяш беш, цхьа и ситуация яц, сразу чуьра ара ихкина веда. Естественно. Нахош бен хир меган, ИбрахӀим. Цундела ведда. Арбац Юрин и тест-драйв яца. Чо дик тест-драйв яра, чекхъяккхийша яра. Иштта масаллин дац, аса лур дара цуьнан. Просто наха иштта кхета, иза дӀадина хаттарана, хӀун хета, церан кхетар бац. Вообще, суна цара муха болх беш бу, иштта шен кхетам бакъ бац цунна, хӀун хета. Иштта аьллачу нах цхьаьна иштта вон хета, дика хета, хӀума кӀай го хьуна, я Ӏаьржа го хьуна хаьттича, я кӀай го а ца олу, я Ӏаьржа го а ца олу, короче, цхьа нах ду, 60 оттенков серого баьхначу ладаьцна, цхьа хӀумаш леха волу. И царна иштта масале хьаьна. Шегахь долуш долу хаза гӀиллакхаш, хаза гӀиллакх дуьйцу аш и цара? Да, и гӀиллакхаш хоьттуш ду. ХӀара гӀиллакх муха хета хьуна, хотту цхьаьнга. И нийса цо жоп ца луш, да, просто я вара моьтту суна цо. ДӀахьийзадой, схьахьийзадой. Вай, хета, ца хета, и цхьаъ ваьллера, цхьа жимма отвечать деш. Цо кхо-диъ хаттар ма дина, сразу, короче, цхьа шен хӀумаш дийца волура. Тест-драйв ес, вуй кху чохь цхьа а иштта. Муз-Мухьаммада тӀаьхьийна. Музаммал вац. Оцу тӀаьхьийна цхьа вуй кхуза. Алло. Смольный. Сан ламаз хьанна яц цо. ТӀаьхьа висанти сан ламаза. МогӀанаш нийса делаш, нийса дан диц ма лолаш, и могӀанаш юккъехь шайца ца лелий. Фатихьа, амин. Борз ву куьг ийдеш, хьалатвайш борз. Ламаз деш хотя бы новкъарлонаш ма еш, ламаз деш дара тхо. Наушникаш дӀаяхийти ламаз. Подслушивать ца деш. Прямой связи дар дац шу. Яхь ца хета шу. Мичахь лела шу, шу ваьлла? Къуръан сацде аьлла дара, совца совца шу. А, бехк ма билла, дика ду тӀаккха, ца хета. Хьуна ца хеза? Хьо сехьа тӀехь цхьаьна хезаш долу азан ца хезаш бу-кх нах суна-м ца. Дуьнен чохь массо а маьӀӀехь хеташ долуш дӀабоьдуш долу азан бахьа. Массо а дина тайсан дутӀалур ду боху, юха хьалахӀоттур ду боху шуна. Гур дуй, хотя бы сатесча. Внимательно смотрим. И цхьа сатосуш юкъа яц, оцу юкъахь до, и ца къастадара кхуьнга сийсара, уьш гуш дайхир дуй, хотя бы сатесча. Олуш ду-кх и вай кица ша дутӀаделчахь хедар ду олуш. ДутӀалур ду боху. ХӀумаш уьш хьадийцахь, пайхамар и хӀума лелийна ала, дукха сиха хедар ду, и хӀумаш ма леладий. О, гучаьрца харц хӀума дуьйцу, интерес лууш. ХӀума гучаьрца Ӏад хӀума ца дуьйцу аша. Да борз. Иштта долуш ялийна аьлла, и тоуьйтийша, цунна магийна ма дара. Ой, цунна магийна, цунна магийш ду вай, и суна ца мегаш, суна ца магийш ю. Суна ца деза, сайн юххехь и сан и тайпа масал ю, дац, вообще бӀаьрган гуш, вообще лерган хезаш, генахь хезаш ду. Хезаш долуш, гуш долуш. Вообще цӀа дан а доцуш санна ца вара цхьаннахь, дӀавахча иштта цунна гур доцуш. Ӏайшат аьлла, ма дика, ма чӀогӀа ву хьан, Дела хьуна лаам сиха вуй, хьуна луург хаза беш, и сиха деш, и вукху чекхдоккху аьлла, ца тоьа шуна и хӀума. Оццахь и садовла моментехь абсолютно, короче, цхьа а помощь ма ца хилла цигахь, цхьа жимма вахийта вара цо. Может, иман чу ватам барий, ана воккхаха. Ха, юьхьанца уже и пайден хилчух тера дац цунна бехк хила. Церан туьйранашна, церан хабаршна. ДӀа ойла йича аьлча дона, ойла муха йийр ю тайпа хӀума, и тайпа хӀумаш дона, коьрта чохь муха йийр ю дона. Ала боху, и цаьрца дӀахезча, и ойхьазло, и буьйхур оцу чуьра. Суна сайна хезна цу тӀехь кхиъна ву-кх со. ХӀара вуьшта хила йиш ма яц бохуш. Ткъа и бакъала, бакъ а деш дона, лелаш нах бу суна тӀаккха. И бакъала, и хӀума яра, и хӀинца, и хӀуманаш леладо до, нехан дударех ваха а векхаш. Что-то я не понял. Леладеш хилла-кх уьш, леладеш хилла-кх цу хенахь тӀаккха. И цхьа хӀун аьлла, цхьана зудчо, короче, шаьш усыновить вина кӀант воккха хилла, и шега, короче, нийса вукху агӀор хьожуш ву, иштта цхьа дика ца хета, шен цӀийндена и шега хьожуш аьлча, Ӏайшато аьлла-кх цуьнга, вакхо везахь аьлла. ТӀаккха вукхо и вакхавина, тӀаккха вакхавича нормально, нормально дӀадирзина-кх церан. Бакъ дуй те, Делахь, ма эхь ду и хӀума. И бакъ ду, бакъ ду. ХӀинца дуй хӀуманаш лелаш, например. Не только у нас там, например, да, кхечу пачхьалкхашкахь. Оцу свершу. Всё по Коране, сунне ду церан. Цецвала хӀума ду. Всё по Коране и сунне. Цецвала хӀума муха дац, нани? Цец муха ца волу? Если по Коране написано, если сунна это, еггим язгӀач, всё. Бакъ дац олу, ма теша, бакъ дац и, ма теша бохуш, иштта мах бер соьга. Да, ой, 1 метр, 0,5 метр маш дӀа а яхийтина, ван тан жима зуда вахар вообще нормально ма дац и. Хийла хӀума дагадогӀур ма ду, векхаш лаьттачохь. Ма даийта хӀума. Иман чалдеш, иман чалдеш, чалдеш. Я, ты, надеюсь, пускай читают, тогда уже не спорят. Главное, не забывайте. Нана хуьлу цуьнгахь, мила хуьлу цуьнгахь? Таг хуьлу и, зуда и, герга таг хуьлу и, векхача. Молочный брат. Ваша хуьлу цунна, молочный брат. Дагадеи тӀаккха, воккха тӀаккха, юха воккхийчарий? Юха, двоюродный брат. И вац, и ваша велча, и вешин зуда шен дола яьккхича, тӀаккха оцу вешин дина бераш а хуьлу, тӀаккха хӀокху хьаялийначо, короче, и олу цунах, и зуда дола а яьккхина, цо дина бераш а хилча, уьш вовшийн меллаш хуьлу. Брат задал хороший вопрос. Братья по крови, короче. Цхьа ваша, цхьа ваша боху, цхьа хетам бу. Цхьа ваша олу вай, олу, цхьа дас, да, цхьа. КӀентий, и хӀуманаш хуьлуш ду шуна вайн юкъахь. Суна гина хӀуманаш ду-кх уьш, лично. И йишича, веши, уьш вовшийн хила-мила хуьлу уьш просто их. Цхьа дош дуй церан, цхьа хӀинца ваша а хуьлу, шича а хуьлу, маьхча а хуьлу, хӀун олу цунах, цхьа декъалуш ду, уьш цхьа хьабохуш бу-кх и кхетам. А цара уьш муьлш хуьлу, цхьа цӀий ю церан. Веший, вежарий, йижарий, иштта хуьлу-кх уьш, кхин муха хир бу уьш, хир йиш ма яц, цхьана де хьаболу хуьлуш. Дех болуш бац уьш, шин дех болуш бу, и ма ю цигахь проблема. Шин дех болуш бу уьш, цхьана дех болуш бац. Цу нанна цхьаъ ма яй цигахь. ХӀинца вайнах оцу нахана сатуьйсуш ца хилла тахана хӀинца ЛДПР муха, вайн царна цӀе йоккхуш ца хилла, цара уьш муха бу буьйцуш ца хилла. И тайпа нах хилча, цу нахана доьгӀна, шаьш муьлхачу хьолехь ду хууш хилла. Шайн меттиг а бареш, Ӏаш хилла, могуш бац бохуш, дӀалелийча хилла. Оцу гуттара а ца мегаш даьлча махкара аравоккхуш хилла. Хаза, шаьш вовшахкхетчохь, шаьш вовшахкхетчохь, и пайхамар ца хьахош, дӀа ма гӀолаш, дӀаса ма къасталаш, тӀаккха хӀинца аша и хьехаво и, тӀаккха шу мел боккхуш ца хуьлу. Постоянно боккхуш. Даима, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Самый чӀогӀа мел селефан хир бу. И шен йогӀу хьаэцна, ца лаьа ван вац цунна цхьанхьа. О, мила ву и дин дӀакхайкхош лелаш верг? ХӀинца Сейсан-Хьажа ву, и санна дӀа ма ца вахана те дин кхайкхош цхьанхьа? Инди дӀаваьлла хир ву или максимум Китай. Цхьа шо хьалха и буракъ хихкара цо, и лоьхуш дуьйна, да? Массо а кепара дуьйна, и лехкира буракъ. Ша Дубайехь кузнаш духкуш ву бохуш дуьйцуш вацара иза хьалха. Но цхьа Будулайкаши канал чу а ваьлла дац, уьш хьийзаш. Цхьа хӀун аьлла динарг иштта цхьа. Вопрос луш дац, сан религиозного толка. Юха вукхара дӀахӀотта, дӀахӀотта, иштта Дубае хӀокхуза Ӏаш ву, узлеш ду, хӀун шайн кхузахь бохуш. Цхьа а вай тӀекхочур йоцуш долу хӀумаш ма ду уьш. Цундела уьш цигахь хир ду-кх бохуш дац иштта. Хьан доцург. ХӀинца аш дийцар, хӀара хир ду, важа хир ду. Со хӀинца уьш представлять деш, Ӏийр ву-кх уьш муха ду те боху. Муха бахар те цо хӀинца, муха хила деза, мерза хила деза, тӀаьхьа хила деза. ХӀинца суна сан гуттар муха хир ду, хӀинца муха хир ду. ХӀинца хорошо тогда, дитта эли ахьа, муха дитта деза те суна, пальма деза те суна? ХӀун дитта кхузахь? Я кемсий чар даккха еза суна. Массо а кепара хила мегаш дац, рагӀу хилла, дитта хилла, хи хилла, важа хилла. Букча, со-м дуьйцуш Ӏаш вара, окху чохь дуьйцучун цхьа вообще кхетам боцуш, цхьа чу а болий, цхьа нах, цхьа унадин, Аллах, Аллах войли, цхьа бабушкаш санна, цхьа къадоьхуш баш бац. Цхьана хӀуманах ца кхетарш. Законно уже барт бина-кх кхузахь. Оказывается, ваххабисташ ца хилла, шайтӀанаш ца хилла вайна юкъахь, кхета? Мушрикаш ца хилла, Делаца накъост лоцуш берш ца хилла. Уже серлонаш чу велча, ши ийча иштта хьахийча, хӀан-хӀа, уьш шена хуур дац, уьш бусулбанаш, чӀогӀа диканаш бу цигахь, туда-сюда. Со потихоньку, наоборот, уьш пока и Ӏуьргаш чу Ӏа а Ӏийна, юха хьала а бевлла, царна Ӏуьргаш чуьра къадоьхуш чу болуш баш бац, уьш пока ша оцу Ӏуьргаш чу Ӏаш ша, полный барт бина-кх кхузахь, кхин хӀума дацахь. Уже законно массеран барт хуьлуш бу, шайтӀанаш, вай цӀера а шайтӀанаш дӀадевлла. Хьалха шайтӀанаш, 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 кхин цхьа проблема яцара вай оццахь. Оказывается, хӀинца иза а дӀаделла полностью. ТӀаккха хӀокхара дуьхьал ечул ракеташ, Эльмурзаев тӀехь ца гира шуна кхуза цхьа главный ваххабик вац? Маленький засланец. Оцо цхьа хӀун аьлла, мин аьлла, оцу цӀахь болчарна луьйш иштта вукхара, якобы, цунах легенда а йина, якобы, иштта аьртесна цу цӀера узик санна. ХӀинца кху чу хьан чу йо ваьлча, хьо иштта зуькарш дарий, иза иштта бусалба динехь мегаш дуй, Ӏала, Ӏулала. ХӀа, и ца лаьа. То есть иман чу бохуш бу потихоньку, цхьа барт а хуьлуш, уже хьера ца буьйлу, кортош даха деза. Мы хӀун аьлла динарг суфистов раньше оставили, теперь мы не оставим, бохуш, и къамелаш ца до. Вукхара ца баха, ваххабисташ, шайтӀанаш йойур ю шаьш ца баха. Даже в этом позитив ма ю уже. Цхьа бутт хьалха окху чу ваьлла цхьа накъост вара, и ша удар на себя принять йина, массеран а барт хилийта гӀерташ ду шу аьлла. Аса тӀедогӀуш ду кхара тӀаккха. Да, да, пока хьагуш. Хьагуш долу сурт цӀа чун нормально, короче. ХӀинца цӀоццул цхьа хӀун аьлла, мин аьлла, шу хаварича, шу цхьа хӀун аьлла, пушрикийча, мушрикийча бохуш, разный цхьа цӀераш туьйхуш, хӀора дийнахь кел-кел цӀе юкъа йохкура цара. Цхьа хӀун аьлла, къаванунаш, пӀаванунаш буй, хӀун аьлла, къултӀубулаш буй бохуш дац, цхьа хӀун аьлла. Разный цхьа Ӏарбой, цхьа осал названеш вовшах чуьччу. Аллахье къинхетам ца хуьлу, ИбрахӀим, тӀаккха вай, наоборот, цхьа гӀуллакх деш дерг, дика хӀума дац вай деш дерг, тӀаккха, машааллахӀ, бусалбанех барт беш. АлхьамдулиллахӀ. И ду-кх, цунах ца кхетарий, хьан чу бовлий цхьа хӀун аьлла динарг, Аллахьо цхьа хӀун аьлла динарг, цхьа адамашна цхьа, хьалха цхьа баккхийчу нахах цхьа баккхий зударий церан цхьа халахетарш дича цхьа Путинан, кхечан, царна иштта доьхуш долу къа дац. Вот эти дети, ну, уьш бераш бу царна билбехк. Как я тебе щас Отчёт, ну, церан бер. Они могут взяться разные, предпоследний. Эфир чохь. Дер ма дац хьуна, хьан хиъ ас иштта. Хьармате. Ситуация яц догӀу цхьа, гергара нах бу бохуш, дӀабигина, короче, иштта. ХӀинца хороший русский гӀар лелалуг дац, чтобы задуматься дайта вай нагӀа дац, хӀинца кхузахь дерг. ХӀинца гӀазкхи буй, которые про нас трубят 24 на 7, Абдуллако хӀума дича, иза даккха гӀерташ, потом нохчашка чучехь гӀерташ дац, критики Кадырова, чеченские власти, чеченцы вот между собой, оппозиция чеченская бохуш. То есть, как бы до этого они чеченизацию делают всей вот этой проблемы нашей, да? И точно по таким же, скажем так, ну, по такому же алгоритму они должны были Эла, Степан. Вот эту ситуацию с Пхьарматом, да, как бы нохчий чучехь бу, Пхьармат тоже как бы одна сторона какая-то, да, эти другая сторона, цара чучехь. И наоборот, это должно было бы им понравиться, да, как бы казалось бы. Ага, оппозиция, оппозиция, вот видите, там чеченцы между собой, они там дерутся туда-сюда, и мою тема основной, они всё вот этот фокус их везде, где они на Западе, вот в этих средствах массовой информации засели, они это прогоняют, пытаются чеченизировать, пытаются какую-то кадыровскую власть сделать, да, и каких-то оппозиционеров кадыровских, какие-то кадыровцы с ПВО самолёт сбили, то есть о всём негативном, вот так о нас, и что мы как бы между собой здесь на Западе есть какие-то оппозиция какая-то, а там власть какая-то, и вот мы, и русские удивляются даже, когда к этим Янгулбаевым там якобы их маму увели, и они спрашивают, а российская полиция там была? То есть явно вот этот вопрос, он должен взорвать мозг у всех чеченцев. Представь, в российской глубинке где-то там, Новгороде, ваха а хевшина, хӀорш цигахь Ӏаш болу, туда к ним заскакивает российская полиция, чеченская, чеченоязычная она, ингушоязычная она, евреоязычная она, или еврейского происхождения, или там португальского, это русская полиция с русскими погонами туда заскакивает. Вот это, как бы её помягче назвать, да, вот эта дама, короче, там сидит и говорит, и задаёт вопрос уже, наводясь, ну, с ответом, да, типа, а русская полиция была там, а российская полиция была там? И те начинают подыгрывать, хорошие русские, Янгулбаевы, они говорят: «Нет, там русской полиции, типа, российской не было, там только чеченская была». То есть вот я щас ушёл, ухожу, я имею в виду вот этот весь фокус у них на дрязги, вот создать вот такую вот, какие бы они русские не были, они хотят из нас обезличить нас, обесчеловечить вот так. Везде, повсюду. Но здесь, в данной ситуации, тоже это же им выгодно, казалось бы, да, там, вот тоже ещё какой-то один появился там, чеченский чувак, и вот видишь, эти им угрожают ему, кадыровцы, критик Кадырова, он тоже, а вот критик вот этой системы, а вот они его родственников там привлекли и задавать должны были там вопросы ваших родственников, там, чеченские власти привлекли к ответственности, и как бы эта тема должна была быть для них интересной. Но тут что происходит? Вообще полный молчок. То есть умышленное такое коллективное умалчивание как бы в сговоре происходит. Почему это происходит, если чуть-чуть мозгами пошевелить? То есть, когда они говорят, что какие-то критики, то они показывают бородатых, безусых людей, которые там Абдуллака называют, ну, либо проявляют полный нейтралитет, да, перед этими, перед там какими-то официальными СМИ, либо там как-то косвенно поддерживают, там героизируют, и сами полностью ничем не отличаются от Абдуллака. Вот эту вот среду постоянно крутят они на своих вот этих средствах массовой информации. Там где-то Тузик чихнул, там Тузик чихнул, там Янгулбаев почесался, там почесался, там у кого-то с кишечником проблемы, там это так, как будто бы личное вот это ихнее сделали там. И точно так же про Кадырова, там Кадыров, там мама Кадырова, там тётя Кадырова, дочка Кадырова. И вот, а вот в этой ситуации просто какой вот это можно из этого вывод делать, да? То есть русские хотят показать либо под русских пехотинцев, которые даже Путина, скажем так, запугивают, они полностью неподконтрольные и занимаются каким-то чеченским произволом, чеченским. Вот сажание на бутылки, русская вот эта культура, это как бы чеченская, всё уже они приписывают. И здесь вот эти вот будулаки, которые сидят, и вся хвала принадлежит Аллаху, ва салату ва саламу Аллах, иншаллах, машаллах. Вот это вот как бы противостояние. А тут, если появляются люди, которые полностью критикуют вот эту вот деятельность, которую и эти же критикуют, якобы вот эти вот СМИ. То есть они хотят показать, что там в Чечне якобы чеченцы сами мечети строят, что якобы сами они радикализируются, и что здесь тоже на Западе радикализируются, вот эти будулаки появляются. Тут человек появился, который полностью как бы против течения идёт, полностью противоположного мнения, который критикует это, и в его адрес сразу начались вот эти угрозы, там репрессии с родственниками и так далее. И они должны, вот, то есть по логике они должны были эти показать как внутричеченские дрязги, но дело в том, что этот человек, он против радикализма, против исламизма, да, против, вот, ну, он-то вообще против религии там в открытую выступает. И вот тут полностью вот этот молчок говорит о том, что вот эти все русские, им это просто удар для них. Вот им нужно, чтобы мы были именно религиозные, чтобы мы радикальные, чтобы вот такие. И вот этот посыл я там хочу это в своём комментарии высказать. Ну, более-менее я это попытался донести. Я думаю, что плюс-минус там среднестатистически поймёт, да, вот эту вот мысль, которая там вот высказана. И оцу бухара комментарий еш, оцу бухахь йолу будулакаш яц, цхьа хӀун яздина, Аллахьан неӀалт хуьйла, хӀун яздина, хӀаллакьхуьйла, цхьа туда-сюда. То есть даже они не вдупляют, грубо говоря, там, о чём речь идёт, что происходит. Абсолютно хӀинца шаьш Ӏехош ду те, шаьш хӀинца цхьа шайн Делах болу тешам, и даг чохь шайн Дела хилар, цхьаммо использовать деш ду те? Цхьа иштта хӀара ша даг специально 1500 маьждиг дӀогахь дина хӀокхузахь, ша волу будулак популяризировать веш, хӀара хӀума леладар, и хӀунда деш ду те оцу гӀаскхаша? Бисмилла, вай бусалба вежарий бу те уьш аьлла, цхьа иштта ойла де, оцу хӀуманна ойла де, цхьа жимма просто цхьа кхин хӀума дацахь, цхьа допустить хотя бы шен коьрта чохь дан ма деза саго, хӀара муха ду те аьлла, дац? Делахь, сан Делах болу тешам использовать беш бу те, я хӀун ду те кхузахь дерг? Нет, короче, цхьа хӀун яздинарг, Аллахь хӀун яздинарг дойла, Аллахь хуьйла, хӀара хуьйла, важа хуьйла, короче, да. Шу цхьа а ма яц кхуза Европера будулакаш шу хьаэцча, шу цхьа а ма яц Аллахь бохучун тӀехь. Европера цхьа будулак Аллахь бохучун тӀехь хила йиш йолуш ма вац шу. 4:144 сура. Сура Ниса, 144-й аят, тоьуш ма ду. Полностью, вот даже под рукой. О вы, которые уверовали, не берите неверующих себе покровителями, сторонниками, вместо верующих. Вместо верующих, ключевое слово. Разве вы хотите своей любовью к неверующим дать Аллаху ярый довод против вас на то, что вы неправдивы в своей вере? То есть, чётко вадилан ма ду. Кху Европе веана будулак Аллахо хьаелла Афганистан йолуш, Аллахо хьаелла Сомали йолуш, Судан йолуш. Вообще кхидӀа къамел де ма вац кхузахь цхьанне Аллах хӀаллаквойла, Аллах хӀара дойла. Уже любой и аят, цунна терго ца еш верг, хьуна и довзахь, ца довзахь и аят, от незнания, короче, законов, вот этих предписаний тебе Всевышним, ты не уходишь из-под ответственности. То есть хьуна Аллахо кху дуьнен чохь мел долу адаман тӀедиллина хӀума ду, кифираш тахана, цуьнца байла а боцуш дӀалеларх, они не уходят из-под ответственности, никто не уходит. 444, который тузик цӀога а хьовзина, цхьа хӀун аьлла, муха бара цо, мусульмане это же практиковали, вы что, не помните, во время пророка мусульмане, они же не в другую исламскую страну поехали, они поехали к кефирам в Эфиопию. Представь, и вот эти будулаки до того дебильные сидят и слушают вот это. И шайн как бы оправдание, карягӀерча сразу и къобал дина, и забыть дина, иштта Ӏаш бу уьш даьлча. Представь, оказывается, на тот период есть исламские страны, мусульманские. А эти, то есть сподвижники пророка, они едут туда, в Эфиопию, Афганистан, ша короче, бусалба вежарий а болуш кхечу хенахь. Иштта сурт хӀоттийна оцу сага дац. Да, хӀокхарна сразу раз аьлла, и дӀа а кхолли кхарна иштта, для своего оправдания, и всё, дружно все забыли. И забыть далуш ма дац. 444. Хьайн такфир дай, хьайн цӀа куьг хьадаккхий, хьайн корта хьабаккхий, до Пакистане, Индия кӀанто, пайхамаран ца хууш, цхьа гӀуллакх доцург аьлла, юха шаьш-шен куьг даьккхира-кх цо тоьхна. Вот иштта шайн корта баьккхина, шайн цӀог даьккхина, шайн куьг даьккхина, и хӀума дан ницкъ кхочуш ву, шайна тӀехь цкъа иштта лелош йолу харцо дӀа чекх а яьккхина, юха потом нахана къа а деха, такфираш де, кхидӀа дерг де. А до этого, тем более, эмир всех правоверных, халиф Абу Бакр аль-Багдади, чётко массарна амар ма динера, массо а хьадисаца, массо а хӀуманца вогӀуш, хьан гучуваьлла волу Къурайш цӀийнах а волуш, оцу хьадисашкахь ма-дийццара, ден цӀе, шен цӀе, ша ерг йолуш, оцу хьадисашкахь ма-дийццара, 60 ю я 70 пачхьалкхо тӀе а лаьцна байракх кӀелахь, короче. Цара, то есть полностью совпадать деш яра дера-кх и ша дерг. Оцу Абу Бакр аль-Багдадис, цо полностью хӀо метте ша тӀедуьллу шуна полностью амар. Ша хӀокхуза хьадаьхка. Шу кхуза массо а бусалба сагана ша тӀедиллина шуна кхуза хьаван аьлла. Цул тӀаьхьа цига ваха а ца вахана, цхьана Ӏуьрг чу дӀа а лечу Ӏийна, стагана Ӏуьрг чуьра хьала а ваьлла, Европера Ӏуьрг чуьра хьала а ваьлла, у Христа за пазухой, из-за пазухи Христа иштта вийнар ну дина, цхьа нахана иштта, Алла хӀаллаквойла, и такфираш деш, и цхьа хӀун а дина исламский государство хила еза, шу хӀун а дина демократаш дуй, шу, короче, кафирш дуй, шун тагут дезий бохуш. Из-за пазухи Христа вийнар ну дина, после того, как всё сходилось с хадисами, и там их призвали туда, и они вообще даже и баша а ца беши-кх уьш оццул шадолу хьадис. ХӀокхарна хӀинца вийнар ну дина, из-за пазухи Христа, шаьш дуьйцучунах цхьаъ вешар ву моьтту хӀокхарна хӀокху дебилашна, да? ХӀокху вообще пискарик шина шайх цхьаъ веша моьтту хӀокхарна. ДӀо Христосе Ӏуьрган чуьра хьала а бевлла. Раз ял цу чу чу ловчу, юха раз иштта буре тӀех ма яьлла, юхане оцу Христосе Ӏуьрган чуьра дац, иштта раз хьалтеӀаш. ХӀокху хӀара мукъадаьхкина дац, кхарех цхьа вешан моьтту кхеран такфираш яхий, кхеран къин доьхуш долу кхеран къинош яхий. Иштта цхьа дебилизм ю кхара, короче. ПхьарматӀ кху чохь вуй. ХӀун гӀерташ вара и, оцу пайхамаран заманахь цара и джихад дӀадолийна, оцу джихадан хьокъехь шорта хьадисаш ду, и хӀора бусалба стагана фарз а ду, тӀаккха до судного дня соцур долуш дац, хӀокху дуьнен чохь шариӀат массо а меттехь дӀахӀоттадаллалц аьлла, тӀечӀагӀдина а долуш, аьлла а долуш цхьа хӀума ду. ТӀаккха и хӀума иштта а долуш хилча, цхьа масал даладо цара, Ӏумар бин Хаттаб заманахь цхьа зуда, бусалба зуда дӀалаьцна хилла цхьана кафирша. ТӀаккха цо царна иза дӀалаьцча, цу метте кхуьй иза парламентер вахийтина, одним словом, я и зуда дӀахеца, 24 часа, грубо говоря, аша и дӀа ца хецахь, ша шен эскар дала деш тӀевогӀур ву, ша тӀом кхайкхор бу шуна аьлла, цхьа зуда ю и дӀалаьцна хилла, одна женщина. ТӀаккха оцу меттехь Китаехь гена ваха а ца везаш, 2 миллион сов къам ду, концлагерш йина, диннаца къийсам латтабеш, церан тешам бусалба хила йиш яц бохуш, АллахӀан динан тӀом кхайкхийна, АллахӀан динан мостагӀалла кхайкхийна, АллахӀан динна дуьхьал бевлла, хьийзабеш бусалба нах бу уйгураш. ТӀаккха сан хаттар кхоллало-кх, йиш юй, бакъо юй ша бусалба ву бохуш волу сага къонахчун, мужчина, скажем так, шен чохь вижина Ӏилла, цигахь и дин дуьхьал бевлла нах оццул харцо кховдош йолуша, хӀаллакбеш бусалба нах болуш. Йиш юй Швецехь Ӏе, Швейцарехь Ӏе, Францехь Ӏе, Бельгехь Ӏе, Германехь Ӏе, Россияхь Ӏе, миччахь хьо валахь, йиш юй хьан, бакъо юй хьан я яц, хаттар ду-кх сан. Ты такой вопрос задаёшь, что там Китай по башке дадут им. Они одиночки только майра бош. Басхане хатта деза. Басхан хуур ду цунна дика. Ша гӀур варий те, интересно? Не, аса-м хӀун боху, тахана, ша санна волу нохчо кху чохь ве а гӀерташ, хьаволий, дӀаволий, ша пулемёт тухий, ша чӀогӀа летий, ша автомат, ша, короче, гранатомёт, вай, ша супергерой, ша любой метте, ша къаьхьа де до бохуш. Комментарийш язъеш, кху чу лелхаш, хьаволий, дӀаволий, юьхь гайтий, мичахь вуй бохуш, хеттарш деш нах хуьлу кху чохь. ЧӀогӀа леташ. ТӀаккха и чӀогӀа леташ болу нахе хаттар дара ас динарг. ЧӀогӀа леташ дара шу, чӀогӀа майра а дара шу, чӀогӀа а дара шу, чӀогӀа чӀулчо чӀогӀа а дара шу. Бакъо юй шу тӀаккха шайн меттанаш тӀехь дийшина Ӏехка, хӀаллакбеш, бусалба вежарий а болуш Китаехь? Далеко Китай не поймать. Он уьттал чӀогӀа хила ма ца бара, аса хьан вообще страшно потребность чу бусалба нахе. Вообще хьераваьлла. Ас до Францехь динарг дац. Я, хӀун аьлла, Абдуллах Анзоров, я Будуллах Анзоров. Я поддерживаю мочить в сортире любого учителя. Я за мочить в сортире аьлла. Статусе хӀоттий боху вай шен. Это хаза шен юьхь гойтуш. Я такой же Абдуллах Анзоров аьлла. Хаза хэштег е. Бусалба нах. Хотя бы и мукъана де минимальный хӀума хӀокху до. Китай вон боху, иццал боьршамаш доцу вайн хар. Китай ютар вай, хотя бы и мукъана дан деза хар. ХӀинца аьлла долу и уйгураш бац, царахь лаьтта жоп ма делара Жамбулат, маца делара хьан? Как раз Сирия, чу бовда, вай как раз кху чохь дуьйцу Ӏаш дара, Дела нохчий турмаш чуьра арабовла хӀара бац те бохуш, как раз и вай дуьйцу Ӏаш дара, Жамбулат вара Ӏаш. Ва ислама боху, мохь беш. Уйгураш ма бу вай чохь бохуш. Иштта битта хӀунда бина ас боху. 800 зуда-м ца хьахийра кхо. А дашо да, зударехь яхош. Зуда-м ца хьая бира цо, и китайш бийцара цо, вообще нохчий хьа а ца бирх цара. Да, хьайн Сира, и тӀом ДӀа а баьлла, нохчий турмашцара арабевлла хӀара бу-кх. Цхьа а хӀума ца хьахийта, уйгурашна мохь биттар-кх цо буьйсанна. Иштта, уйгураш суна догӀу гӀалахь центрехь, хӀокхеран мостагӀий бац, Аллахьан мостагӀий бу уьш, кхаьрга хьахаттахь юха. ХӀорш бистхила ца баьхьа, цара митингина, миллион саг гулвина. ХӀокхара тхо эскар шу койнах чу долчу хӀокху центрехь гӀалахь лаьтташ хир ю шуна тхо чеккхе бохуш. Жамбулатов вуй, мила вуй ва? Жамбокс вац. И аьлла баьхьаш берш ала ма ца баьхьа хьо цу Китайхь хьокъехь. И Жамбулатов. Вообще чӀогӀа кӀант волуш, дӀа ма дижжи, Жамбокс вац то, министр пропаганды. Маршо. Маршо, ас хӀун боху хаьий хьуна? Со цхьа а саг цхьаннаг насилию призывать деш вац, наоборот, ма хила боху, ас зулам ма де. Ну, ас хӀун боху? Тахана ша санна волу нохчо вуй, ша дуьйцуш болу, мотт а дуьйцуш, шегахь долуш долу, нохчийн кхетам болуш, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, цхьана ден-ненан кӀант хуьлу и, цхьанний ваша хуьлу и, цхьанний да хуьлу и, масала. И ве, ша и вуьйр ву, ша, оцу ша санна волу нохчичун чӀогӀа къаьхьа де дийр ду ша бохуш, цхьа суперменаш бу. ТӀаккха оцу суперменашка хӀоттуш ву со. Сол хьалха со-м цхьа а тӀом кхайкхуш вац, я со валахь, я кхин верг валахь, кху чохь башхо яц. Со цхьаннийн тӀом кхайкхуш вац, со-м хаттарш бен деш вац. Делахь, тӀом кхайкхийна, нах хьийза а беш, нах байа а бойуш, нах концлагерш чохь латтош, динан тӀом кхайкхийна, АллахӀан тӀом кхайкхийна, целый пачхьалкх ю, целый къам ду хӀаллакдеш, бусалба вежарий бу цигахь хӀаллакбеш берш. Оцу нахаца йист яккха хӀунда ца хуьлу теша и доьналла, и къонахалла, и майралла? Путина а ца вуьйцу вай, Путин, маша, вай халифа ву, алхьамдулиллахӀ. Иза дин чу вогӀуш ву. ГӀазкхий а ца буьйцу вай, маша АллахӀ, цара чӀогӀа гӀо дина вайна, уьш чӀогӀа вайх сагатдеш бу тахана. Уьш а ца буьйцу вай, хӀумма а дац, 300 лет бен хӀаллак ца дина цара вай. Ну, оцу метталчу Китаехь именно оцу дин хьокъехь бу и тӀом боьдуш. Цигахь бу и нах хӀаллакбеш. ТӀаккха тахана ша санна волу нохчо ве а ца гӀерташ, дӀо дӀа а вахана, и нохчийн тӀом кхайкхабеш вац, хӀума бохуш вац. ДӀогахь нах хӀаллакбеш, тӀом кхайкхийна болу нахана дуьхьал тӀом бан доьналла хӀунда ца кхочу боху ас. Цигахь хӀунда ца до и? Пожалуйста, место для подвига есть всегда олуш дара-кх цхьа Советский Союз йолчу хенахь. Вперёд, и Нохчо цигахь бетта хӀума тухур ю. Даккха аьлла, бетта хӀума тухур ю, уккалчу хӀума тухур ю, дӀа а Ӏажор ву. Цигахь рисковать ден догӀу цара, цунна ца олу те цара? Рисковать хьан дан ма ца лаьа. Хьоьгий, соьгий, иштта нохчашка хӀу аьлча рисковать ма ца до хьан. Хьан хӀу дийца ма мега. Чечен бахьанас. Аса добавить дой, аса аьлча. Чохь бохкуш болу 2 миллион уйгурш бу, масалан, бу бах. Нохчий 1 миллион, 0,5 миллион, 2 миллион бен баа бах. Иштта цхьа жимма бай а буйла, класса а бен нохчий дӀабевр болуш бу. А хӀара чохь бохкуш болу уйгурш ма аьлча, цунна арахь бисина болу уйгурш, цхьа 100 миллион ца а цунна, уьш мел хӀара бу. Ну, хӀора шарахь 100 миллион байчи иза кхачалур боцу. Инзаре дукха болу адамашна сагатдар деза ду-кх вай, хӀара кхо-виъ нохчий вац и кӀел а кхоссина. Вай санна мотт буьйцуш нах бац, я вай санна Ӏадат долуш, вайца бохуш нах а бац. ХӀокхеран ша турецкий бренд, ша бренд, иштта мел байина дӀабовлча, церан мотт буьйцуш, церан менталитет йолуш нах бу. Всё равно вай кхо-виъ вукху юха вен веза. И сагатдарий, ца дарий дац вай дуьйцург. Тахана саго ша шена, ша определиться дина, допустим, я ша хӀун аьлла диниг, мукъамин ву ша, муслим ву ша, супермен ву ша. Ша, короче говоря, хӀара дин дӀахӀоттадеш, АллахӀе дин дуьхьа ша шен са дӀалур ду бохуш, къамелаш деш нах бу, нохчий бойур бу ша бохуш. Нохчо вуьйр а ву ша, нохчочунна дуьхьал вер ву ша бохуш, иштта цхьа дин защитить дан гӀерташ, цхьа муха эр ду хьуна, готов умереть бохуш, селхана кху чу веана цхьаъ вара-кх, соьга хоьттуш вара-кх, со вала реза вуй сайн хӀуманна тӀехь. И сурт тӀе отталц, ас соьга цунна жоп далур дац, и сурт хьан тӀе оьцуш хьожур ду вай, мила лийр ву, мила лийр вац шен хӀуманна тӀехь. Делахь со и ала гӀерташ вац, ас бохург хӀун ду, ша санна волу нохчо ве чӀогӀа доьналла кхочу кхаьргахь, хӀара дӀо хӀаллакбеш болу нахана тӀе а хӀоьттина, ша бохуш долу хӀуманна ша лицемер вацахь, и дӀадахьа доьналла ца тоьу. Да, да, Палестинчу юкъахь байракхаш айа а доьналла кхочу кхана. ХӀинца, хӀара Ибрахим, марша вогӀийла, хьо как раз хьо чу ваьлча, цхьа пхи минот зарядка дӀаелира сан наушник ю, жима зарядка йитина ас. Закберг ма ву кхайкхам беш, доц ца хаьа суна, окху баттахь ду, тӀедогӀучу баттахь ду. Цхьа митинг ю еш, статья 85, изменени еш, цунна куьйгаш дӀа а деш, и статья хуьйца а хуьйцуш, цхьа гулам беш бу-кх уьш, муха хета хьуна хьала? Статья 85, юхане Конституци. Аха, да, да, оцу юкъера. Не, 85-я статья низам чохь я ма яц, цу чохь юха вай хӀорш, ХӀара хӀун кего вал бан? ХӀа, хӀорш до статья тӀехь бу кефирский или низам тӀехь, по шариату долу низам тӀехь бу? Причём тут статья и хӀокхара кегош йолу статья вообще цхьаммо хьокхур ма яц. Вообще цхьанна метте хьокхур йолуш ма яц цхьаммо. Потому что хӀокхара цхьанне бакъо ма яц, кхара хийцина йолу, цхьаьнгина эла а ца волуш, кегина йолу статьяш, иза цхьаммо хьокхуш ма дац. Абсолютно это никуда юххе дуьтуш дац. ХӀокхара самодеятельность дара, да. А хӀинца кхара деш дерг вообще Абдуллакаш оццул Ӏовдал бу те, и ца ган дац, полностью низам тӀехь барт а хилла. Тагутский конституция йита а йитина низам тӀехь барт хилла, низам тӀехь дӀагӀур ду вай хӀинцачул тӀаьхьа аьлла. Сацам бина болу, оцунна иштта ойла ца йо, оцу Абдуллакаш цуьнга цаьрга хаттар дала, аша хӀун леладо, хӀей, вай низам тӀехь ду аьлла, тхо Ӏеха ма дина аша, юхане Тагутский, хӀун 85-я статья ши, аша хӀун юьйцу ийца аьлла. Оцу хӀуманах кхета хьекъал долуш вац цигахь цхьа а. Псих мало, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа юха шариӀат кхайкхор ду. Такие, да, вот такие. Не, хӀинца хӀунда дина кабинет министров постановляет статья 80, хӀунда дина 70, хӀунда дина выдать паспорт, хӀунда дина какому-то этому, тому бохуша, или исключить там из должности. Алло, низам дуй, низам, цу чохь 85-й ши уьш я ма яц. Вот оцунах ца кхетар, Абдуллакаш. Алло, низам не предусматривает тагутские 85-й статьи, какие-то кефирские вот эти штучки. В низаме чётко всё прописано, что всё будет делаться в соответствии с Кораном и Сунной. Причём здесь какие-то, хӀун яра сан иза? Цхьа кефирский кодекс, кефирский конституция, что тут международное право, вообще, и хӀун ю международное право, и кхара хӀун юьйцу ийца, просто шай иштта хаттар ца кхоллало те, оцу Абдуллакаша, хӀей, ахь тхуна наиб бина, ахь вай низам 2002 тӀехь хир ду аьлла, а хӀара Тагутский конституция, и хӀун ду, хӀун статья в соответствии с статьёй, цхьа хӀунда дина или статью изменили теперь. Шу хӀун дуьйцуш ду, аша тхо Ӏеха хӀунда дина иштта? Низам тӀехь ма дац, шу Тагутский ша оцу тӀехь ма ду аьлла, цхьа хаттар кхоллуш гинай шуна цигахь цхьанна? Вай цхьа бутт хьалха Ӏаза байракх дӀакхайкхо еза, на государственный уровень принятие еза аьлла, къамел дина дукха хан ма яцара. Хьан хатта мегий ас? КӀентий. Алло. Хьан хатта мегий ас? Мега, хатта, бехк ма билла, хатта. И хӀокху, хӀун яра и, Нохчийчохь Ӏаш болу нохчий ма хоьттуш дац цара. ХӀокхахь 1,5 миллиона адам ма ду, вроде, Ӏаш. Цара шайна юкъахь церан и. Пачхьалкх мичахь йолуш ю цара? Не, оцу Нохчийчуьра нохчий бац, цаьрга хатта цхьа смысл йолуш хӀума дац тахана. ХӀинца масала, цхьана тӀе тоьпаш а лаьцна, хӀун яра сан иза, цхьана на Колыме, короче, цхьана дӀа а бигина латтош болу нах, юха цаьрга иштта: «Вы довольны вашим вот этим состоянием, в котором вы находитесь?» Иштта тоьпаш а лаьцна, зарядить дина. Конечно, они скажут: «Довольны». То есть цхьа смысл яц цига хетта цхьаьнгге хӀума. Но дело в том, что Дело в том, что этот смысл не в том, что цаьрга хаьттий, ца хаьттий, цаьрга хаьтта смысл хилар, ца хилар. А дело в том, что когда народ находится вот в такой ситуации, когда народ находится в состоянии войны, цундела хӀара международный опыт и практика, кхана чётко Ӏемма иза, что в состоянии войны абсолютно государственный закон, никто не может его менять, на него посягать, потому что нету никакой возможности опросить людей и как бы, чтобы они правильно какой-то выбор сделали. То есть нету такой возможности, когда там страна находится в оккупации, когда народ полностью подавлен в диктаторской системе, и далуш дац. Так, аренца болу нах, это ничего, это какой-то мизер от всего целого народа. Так, они ничего не могут от себя какую-то делать. Тем более аренца болу нах точно такой же заложник бу. Цхьа а ваьхьаш вац кхузахь аренца, цхьа а хӀума ала, потому что церан цӀахь нах бу, церан цӀахь цӀенош ду дина. Кхин ду иштта цхьа. Тем более хӀокху аренца кхоьру цхьа хӀума дан юха. ХӀокху аренца тешна бехкаш бу хӀокху гӀаскхаш. ГӀаскхаш, подгӀаскхаш. То есть смысл йолуш хӀума дац иза цхьа в такой ситуации, цхьа какое-то изменение и так далее. Абсолютно к народу это изменение чё-то не имеет никакого отношения. А так, цӀахь болу нохчий, цӀахь болу наха массаьрга а хатта дезар ду дера. Ша верг оцу, хӀун ю иза? ЖӀалиш тӀе, концлагерь ю, оцу концлагерь чуьра массо а ара волий, тӀаккха хатта дезар ду массаьрга а, хьовсал вайн, хӀун оьшу хӀара, иштта мега вайн хӀара, иштта ца мега, тӀаккха цигахь къастош ду иза. Адам концлагерь чохь долуша, хьоьга цаьрга хатталур дац цхьа а хӀума. Говорят, там одно только может спросить, пайка какая, хорошая или нет? Да, да. И то ты не сможешь, потому что надзирать, попробуй сказать плохая, в следующий паёк не получишь. Нах коьртан дика. ИбрахӀим, шен дахарехь цхьана хӀуманна дера юха а ваьлла, и тешна баьккхина волу стага мунафикъ олий дӀадерза дора цара. Шаьш хӀора дийнахь, хӀора ламаза тӀехь раз-разный хӀума дийцар, шайна тӀехь гучу ца далар ма чӀогӀа тамашийна хӀума ду-кх. Правительство харж хьан хаьржина те, кто их выбрал, никак в изгнании, там харж еш яц уьш, я бухьаерг дӀаяхана дӀанис, я бухьаерг яц цигахь. Так, не поймёшь, и муха ду те, кто их уполномочен, та, есть там мандат, нет мандат, и шайгара хӀуманаш дуьйцуш. ООН-ехь царна къамаьлаш деш Ӏаш ма бу уьш. О, хӀун проблема? Куьг тӀе таӀо, дахка хьаэций, дахкийта, бун ручкуьйла, тунг тӀе куьг таӀадо, дриц, хӀун я, цициг хьалоцу, тунг тӀе куьг таӀадо, жӀаьлиг тӀе куьг таӀадо, иштта куьг тӀе а тӀеяхна, ша-шена дӀакхайкхина-кх цо. Цхьаъ адаман хьесапехь, я цхьа адам дац цунна куьг таӀийна, последнее время дац. Има йо, цхьа хӀун яхьа дина Шарип хир ву, цигахь къаьхьа ду боху, Ӏаш бу уьш. Мустахь, со базийна. ООН-ехь къамел хьадина. Мила ву баха? ООН-ехь къамел дина. Ну, вообще, баха, суна ца дина, Закаев къамел дина баха цигахь. Зела масана. Прохожий чохь сурташ де хьабаьхна. Прихожий бина хир бу-кх цара, цхьа хьалаца гӀерташ, хьа а лаьцна царна къамел дина хир ду, депутат ву моьттуш. И цхьа сарч эц, эцча, и дехкар ту, йо, тулт эц, цхьа ООН, цхьа зуда юххе ваха, нам нужно, хӀун аьлла дина, Горская республика, а вообще Ичкери цхьа, и къурбийцар ту вон. Укхо, европейский филиал, къурбийци. А, Вашингтонехь яц ООН. Европейский филиал ООН. Ча леш кофе аппарат ялахьара, чи уан са кофе оьцу юкъан, аса дӀакхайкхор ма дара со президент ва, ахьту бер бари те, проблема ма. Онлайн айтан мегон, сайт, сайт, Ичкери Невс аьлла сайт, ян. Я, Имарат нохчийчуьра. Скриншот яьккхина, чу а кхоьссина, заявление дӀахьайтина аьлла цхьа ваьлла-кх со, ваьллий? Я Амир, вилаят Нохчийчоь аьлла. Амир Мухаджиров. Да, да. Объявляю мубахаля всем кефирам и Да, и олуш цхьа дош дара ца дукха жимачу дуьйна цхьа нахана юкъахь олура аса кху чохь, да. Не, и перевод муха ю хаьий хьуна? Со я Амир Мухаджиров, муджахидов вилаята Нохчийчоь. ХӀинца ахь гӀазкхийн маттахь яьккхича муха хир ду хаьий хьуна? Я князь, дословно, да, я князь, ну, муджахид, например, я князь, там, воинов. Переселенцев. Собар де, не переселенцев. Я князь воинов, беженцев из Нохчийчоь. Я князь воинов православный Будослав, хуьлий? Тройное кольцо Орвел на иштта. Но Джеймс Бонд вац, ву-кх цӀена. Джеймс Бонд ву вайнаг. Маршалла ду шуьга. ИбрахӀим, и перевод ду баш нийса ца йира моьтту суна. Амир князь волахь, я князь беженцев аьлла дӀадоладала дезаш дацара и хабар? Не, я князь воинов беженцев, бах цо. Муджахиды, мухаджиры. А, муджахиды. Да, муджахид — это воин, который делает джихад, муджахид. Мухаджир — это беженец, то есть человек, которого вынудили покинуть свой дом. Да. Чо, интересно хир дара, цо дословно гӀазкхийн маттахь шадерг хьаэлча. Я князь, короче, этих самых воинов, беженцев вилаята Нохчийчоь. А, вилаят, собар де, вилаят, провинции Нохчийчоь. Мать городов чеченских. Объявляю вам мубахала, гӀазкхийн маттахь муха хир ду. Объявляю вам Мубаха, муха, бляха. Муха, бля, мубахала, суйв ца со. Нах белаш, буйбеллераш бу. Объявляю вам дуэль на взаимопроклятие. Чаршваш буа. Под покрывалом. Мер Закаевин лаам ца ле, и по сунне чекхваьлла. Такая сунна опасная, аьлла дац? Полностью. Кхадоьхуш вовшах дац? Хотя по сунне да ма дуй иза. Тора гунчур эр яхка ма дуй иза, коммерция дар. Примерно ути. Мы никуда не уйдём. Мы будем жить в России. Мы будем среди русских равные русские. Вы нас заставили выйти из состава России. Мы будем строить будущее этому кадыровцам. По шариату. Мустанг, хӀу элар хьадийцам? Захарч элар, всем своим пламенем будет гореть весь Россия, элар цо, Свадик элар цо. Красный петух войны войдёт в каждый дом. И хӀу яр сан? Дицдалахь суна. Якутский, мы не отказываемся от якутских алмазов, ала я чу хьан. Мы тоже претендуем на тюменский газ. А, хӀинца и ма ца боху, хӀинца ша хьажа, ша аьлла долу гӀалат тӀехь пример ялош, хьастагӀа хӀун бо. Это наши будущие алмазы, бриллианты. Будущее это наши молодёжь бохуш, къамел ша-шех кхарда-кхарда къамел деш. И со аьлла гӀистан, хӀун ду хӀинца? Вы спросите вот у любого, все, видите, чеченцы шариат хотят. Вай, иншааллахӀ, шарӀ дӀахӀоттур ду, Къуръан, сунна дӀахӀоттур ду вай бохуш. И хӀумаш дийцам дуьйцу массара. Но когда мубахала дуьхьал хӀутту хьуна, по сунне, по шариату, тут почему-то неохота это выполнять. А кто это будет тогда выполнять? Закаевн и ца лаа, Идиговн и ца лаа, Ичан и ца лаа. То есть шайн ца деза пока шариат. ХӀа, кхайна ца деза шариат, розовый шариат деза кхайна. Оцу мубахала, оцу дуэллин отказаться дан йиш йолуш вац кхи по сунне. Вайга цунна хӀума дацахь, полностью дӀахӀуьттина чучу тоха ма еза. Къийса хӀума долуш бацара хьуна уьш, по сути, ИбрахӀим. Массарна дезарг шариӀат ду, шариӀат Нохчийчохь долуш ду, пайхамар тӀаьхьенах болуш нах бу. Шадерг нормально ду, суна ца къийса хӀу къуьйсу. Что-то этот момент я не могу понять. Оцу мубахалех лаьцна аят ма ду дуй, Хьармат, маршо, хьуна дагадогӀу? Ламаз ду, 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 ду. То есть кхара не только сунна, мы, хӀун аьлла, вай, иншааллахӀ, вай махка паргӀат баккха, цигахь Къуръан, суннат дӀахӀотта, цхьа хӀун аьлла бохуш, цхьа камера чу цхьа хӀуманаш дийцам дуьйцу кхара. Вон, спросите любого, мы, чеченцы же, шариат хотим бохуш. Кхузахь ца лаьа, мубахала выполнять не хотят. Но Тузикс муха боху, мне эти смешные, хӀун аьлла, вещи не говорите, аят аьлча. Иштта смешной хета кхарна. Юха раст аьлла, суннат дӀаяккха, вообще палбу. Вайн кхара дуьйцург серьёзно хета деза, а кхарна шайна смешной хета шаьш дуьйцург. ЧӀогӀа дирта вай, цхьа аят дӀа а доьссина, не интересно, юха следующий дӀайоьшна, суннат кица вообще дӀаяккха пале аттара, ле вай, ладал хӀокхуьра, ладал хӀокхуьра. А тӀехӀоттийша йолуш ю иза. И яц хьуна шуьга, и Тузик вообще цхьанна а вац, ладугӀуш вац, къина а вац. ХӀунда боху, бре? И Тузик Къуръанах кхерча смешной хӀумаш долуш боху. А, оккхунца ламаз оьцуш ру хьаван. ИбрахӀим, и ахча карадале хьалха дина дара тхо, я карадеанчул тӀаьхьа дира тхо и къамел? Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я это вообще никак комментировать не буду. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я это вообще никак комментировать не буду. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я это вообще никак комментировать не буду. Продолжение, корталаш тос, хьадис дуьйцу, эза паллехь цунна, олар он, и продолжение дикарера он, цхьа секунд. Кхин шолгӀа ма олу ту. Мичахь ю, хьан эца Мустанг? Хьан, хьуна кера йогӀур. Сан яц, тумсо лаьцна яц, вообще тун аз хаза мегаш воцу, иштта висан ву сан, и нахьа вац бакъдерг дуьйцу. Ну, зовут канал чохь ю шуна, тахана меха вониг. Хьан таса, лички чу хьан таса? Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я это вообще никак комментировать не буду. Надо внимательно читать Коран и суру, там чётко написано, кому... Так, всё. Вот, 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 вот. Шу хьалаьцна, шу хьалаьцна, шун тӀехь наказание еш верг со хилуьйту. БӀаьрганегӀар ца туьйсуш дац, шишанаш духкур дара-кх ас шуна аьлла, дешан кхин. ХӀара русский подуху вуй. А, тумсоц ма бо, ша жайнаш юхкарё, шайш ма ю цхьа аьлла, да хазитал. Действительно, хӀинца и тхо гайтина гарий, а цӀе хьажа сурат доьрзу, юха тул тӀе хьадис а доьрзу. Действительно, кийрара жима дац, тӀарахь а туху а лев. Так, всё, дӀаяьккхира вообще, дӀаяьккхира. То, как я на него помочился. Вы видели, что его постигло. Там за кадром ещё осталось то, как я на него помочился. Ха, шучу. А может, и не шучу. Ахь жӀу буйна а веллан. Ахь аьлчи аш. Хьаваийтина волу киллер вуй, Даудов. Ас и жӀу юй, и тӀехьа веллан, полицина дӀавелира. Хьуна а юлур ю хьуна, Даудов. Хьуна а юлур ю, хьан паччахьна а юлур ю хьуна. Хьан паччахьна йол вогӀучу хенахь дуй, гелганхоло через Исраилова один ваьлла, цкъа хьуна а йоьллина. Юха хьоьца дӀа а вахана, хьан паччахьна а юлур ю хьуна, иншааллах. Аллах принадлежит Аллаху. И тумсо вац, и чисти цхьа, но цхьа христианский цхьа кино хуьлу Иисус Христос. Тун санна маж ю, тун чӀогӀа дика хир вара-кх чу, Иисус Христос кино яккха, ма чӀогӀа дика вогӀуш хир вара-кх. Цхьа а хӀума шена тӀе дӀадаккха а ца дезаш, я прическа а ца езаш, я чоьш тӀелату а ца безаш, я цунах боху са дӀабаккха а ца безаш, я хала безачу меттехь бу-кх тун и чо, и юьхь, и шайга. Распутинниг санна юкъа маж ю бара. Чисти и кино яккха, Иисус Христос вала, кино яккха, кхоьллина санна иштта сибат ду-кх тун, Дала хьаделла дац шуьца. И кинош йохуш, къамахь веги цара, и сарчаш дохку, и кехат вала, чисти дац, иштта Дала билгало елла хӀара-кх тун. Да, гехь дуй, цунна бакъдерг ала. Эхь де дара и цуьнан цхьа йоӀ цхьа гӀорт, цхьа елла, цхьа юкъа маж елла, тӀаккха эхь дара, да, нохчо ву-кх хӀара аьлла, цхьа юхавала меттиг хир бара. О, ма батлар, тӀаккха чо оцу йоӀ тӀе. Дела, ас бах хьоьга, нагахь санна и нохчийн маьрша паччахьалла, иза Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеци мегаш ю хьуна. Дела. Им понятно, ма. ИбрахӀим, тахана Ӏуьйранна окху чохь хозуьйтуш вара цхьа эшарш яц. И цунга ладугӀуш Ӏаш, тӀера дӀа, тумсо реклама еш ма ву, хӀара накъост цхьа, юха дӀахахкалц вукхо бах, как раз и тумсо Турцигара араваьллачхьана, цуьнан реклама еш, иштта хьаеттира да. Цу хенахь яхьна эшарш. Маршо, хьо варий и гайчу, ма чӀогӀа тун йогӀуш ма хаза эшарш яра. Тун маж рекламировать еш, и тун интернет рекламировать еш, и тоц-тоц и вара цара вийцарг. Нашидаш донаш ваша эшар ма ала. А, нашидаш дац, хип-хоп иман ду, хип-хоп иман дара иза. Иман разный ма ду. Хип-хоп ду, чип-пуп ду, будалах ду, разный ду. А дийцина любой дерг хьала а доккху, вахьдулла. Багахь мел бу мотт, коьртачохь мел ю мозг а саци оцу будалах бу, и цунна и сурт хьагина, ала хӀума доцу, мисар. Действительно, и Иисус Христос волчохь тера ду, нахала. ИбрахӀим, ала ахь, цхьаъ со кхин ала хӀума доцу, висах со нахала сурт гина. Пайхамар дагавеара тхуна. Мила? Цхьа хаза хьан вогӀуш вара хьо окху чохь мел верг, и Тумсо Абдурахманова, и сурт хьа а гина, цо сразу мотт саци цо, коьртачохь мел йолу мозг а саци цо, Иисус Христос, и сурт дац, и дуьхьал кхеттина, дӀасаци цо Тумсос. Дела, кӀезиг эхь хеташ ситуация ю цуьнца. Но иза иштта целый цех ма ю цигахь, это не личность яц иза. Оцо Даудовиг и хӀумаш дуьйцуш хенахь, хӀун а динарг, хьуна цхьа хӀун а динарг юллар юй, Исраилова один чекх а ваьлла, туда, то есть цуьнан улица, адрес там, шайла информация йолуш. Прекрасно. Целая система ю иза. Да, хьажа, представь, дехьа тӀом дӀабаьлла, Хьуна хаарий цуьнан адреси, цуьнан гелгунаш, цуьнан улици, дом номери? Хьуна евзий? И суна, и цуьнан адрес хӀума ца хаьара суна, Тумсо, ну, первый, и хьан ма виъна. Тузик ца вуьйцу ас, цо Давудовна хӀун а дина, жӀов юлар юй ша, туда-сюда бохуш, къамел доккху. Оцу меттехь хӀун а дина, чуьгга а ваьлла, Гелган олу Исраилова и дина чекх а ваьлла, цхьа хӀун а дина, хьуна а йоьллина, цхьа хӀун а дина, Рамзан Ахматовичан а йоьллина бохуш. Дуьйцуш ву-кх и стиган. Уьш цо дуьйцуш, хьуна хаарий церан Исраилова улица бу я мила улица бу? Де ца хаьара суна, и буй вообще. Да, Тузик Гелганар ву вуй, улица хаьа цунна. Электросвязь работает. Это вот. Конечно, электросвязь. И вообще сам Даудов к нему на связь выходит, потому что ему сказали выйти на связь, потому что операция «Позитив», потому что чувака подготовили, прислали для будулаков. И ему надо легенду сделать, его надо, чтобы в него поверили. Да, да, и легенда, и легенда кхетийна, ну, тахана Ӏуьйранна окху эшарш локхуьссана, чисти Тумсо варкъа представдина, гӀазкхаш лоькхуш эшарш, цу клипаш яьхна цара цунна. Хьан моззи, хьан интернет, и бохуш, давай, къаьхьа дан дара. ИбрахӀим, иза Даудов ша связь ваьлла, дӀа ма дийцина цуьнга адрес массо а, ша хӀун а дан номер цхьаъ йолу цӀено чохь Ӏаш ву. ХӀун а дан, фамилия яьккхина, шен хӀун а дан гӀазотехь велла волу шайн юьртахошна улица бу хӀара бохуш. Дисдевлла вац суна. Шега даннаш дац, хӀинца хьо мила ву хьан ала, хьайн адрес хьан дийца бохуш. Яхьъя ваьккхина адрес дийцийта гӀерташ, сан гур боху цу кегош. Цуьнга хьан ца дийцича а цаьрга шайга йолу информаци шайга йолуш ю-кх церан цигара. Оьшуш ерг ю и. Да, да, иза йолуш ю, цхьа разговор дац цу тӀехь. Массо а вайн цӀа дагадогӀур доцу ма, иза Тумсога дӀалуш ду-кх иза ФСБ, но иза Кадыровах лаьцна. Вайн браташ ма хилий, да, там халитов, цаьрга номерш цара луш ма ю цаьрга, да. ХӀинца Тумсо вац иштта эфирехь. ХӀинца Абу Зайдар бу гирий шуна, кема чу ма даийтина, ши-кхо сахьт даьлла. Царна ракета мичара доьгӀна, и хӀун ракета, и хӀун КамАЗ, мичара хӀун радар, ша йо информаци яра цаьргахь. Тоьхна ю гӀазкхаша нийсо канал а реклама гӀо по всей России, по всему миру. Да, федеральный судья ма вуй цигахь. Федеральный судья Янгулбаев Адат, это теперь переформатировался в НИСО. Да. Шайн название хӀума хийца а хуьйцуш технично. Дальше нах Ӏовдал бохуш, дӀайогӀуш ма ю цара. Всю порчу снимите. Стресс снимите. Недельный стресс снимите. Всю Жин а доккхучуьйш ага. Через лет пять что да. Видишь, Муслик, говоришь? Нет. Я не вижу. И он есть, бохуш. Иштта лела ду, аузу. Лет мне 29, скоро юбилей. А в армии я потому, что меня жена с тещей хотели в сумасшедший дом отдать. За убеждение. Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он есть. Понял. Лет мне. Полный цӀенош ду даг. Хьаэца ма доцуш. Меттахьара сурт дукха дийна сан. Муш бара, орам бан ца догу. Цхьа знамени мем ю шуна цигахь. И цӀенош долчун керла цӀенош дезаш хиллий те, цхьа знамени гирий шуна? Ай, полный цӀенош ду даг. Хьаэца ма доцуш. Меттахьара сурт дукха дийна сан. Просто так там ца дисна. что бы, на кого бы он там не был подписан и чьим бы зрителем он не был, руководство к действию он наверняка мог получить только от вас и подобных вам. Подытоживая эту тему, я хочу сказать, что мы искренне сожалеем о произошедшем. Мы бы сегодня многое отдали, чтобы этого не произошло. Это, хьайшун, цо случай. ХӀун дара? Мац бохуш ду цо. Корта баьккхина. Ладно, само. Руководство к действию от вас получили, бо. ХӀара теша, кхин бусалба дин ва. Юха аьлла танца ца кхийтара со. Что бы, на кого бы он там не был подписан и чьим бы зрителем он не был, руководство к действию он наверняка мог получить только от вас и подобных вам. Подытоживая эту тему, я хочу сказать, что мы искренне сожалеем о произошедшем. Мы бы сегодня многое отдали, чтобы этого не произошло. Маршал Дущик, а хӀун ду и происшествие какое? Это новая запись или старая? Старая песня о главном. А шо, зэд бо? Про Абдуллаков, Люба. Цо боху, цо, чем бы он подписчиком не был, боху, ша цӀанлуш мо хӀара, может, он подписчикашкахь Рудом спецслужбаш хьовсур бу и телефончу. Чем бы подписчиком он не был. Да, да, бехк ма бу. Я вас уверяю. Я вас уверяю. Ас аьлла ца дина, сан зуй боху. Мел чӀогӀа сразу отмазаться до дой, шаьш иштта, со вацар, я это вообще продал. Мила ву Шевченкос деш ву къамел гина. Кхин, кхин шарикат, кхин бусалба дин ма ду. Эццал боьрша йоцу хӀумаш ладуьйгӀуш Ӏаш бу хьанаш. И дин скомпрометировать дина, я цхьа хӀума хилча, и дуьххьарниг хир вуй хаьий шуна, цигара вада а ведда, байракх лаьцна. Ещё и будет утверждать, что это был не он, а однорукий человек. Цо кхочу жӀар уллур ю цу диннахь. Вообще эхь ца хеташ. Ӏийса, лавай брат, цхьа разница яц, бусалба цхьаъ ду эр ду. Вся хвала принадлежит Иисусу Христу, Господу миров, аьлла вахур ву шовхаш диннахь. Эр вича ву. Маршал ду шуьга. А куда исчез Вени? У него этот, группа, я не могу, хотела зайти. Та иштта куьг лаьцна, вы, в общем, заблокированы, что ли, что-то такое. А куда он исчез? Где его группы? Из Афганистана, лагерь. Дени больше нету. Будулак, его заблокировали. Я думал, поэзия. Не, ну, этот, всё ли нормально у него? Нам же нужно знать о таких. ХӀума хилийта те, иштта цундела бахара со. Пентагоне кхочур бу аьлла ца хета суна. Просто Пентагон иман чу еана хила мегаш ю. Майкл Помпео, ДР салмаш луш, ва моран цхьаъ вала. Да, да, уже Помпео, короче. Ойла еш вара, Курочкинара санна, уже мы, значит, думаем принять ислам бохуш. ХӀара гойтуш вуй, хӀара гуш вуй. Ну, законом каким? Вы какой закон имеете в виду? Ну, я, конечно, имею в виду, я, конечно, имею в виду закон Чеченской Республики Ичкерия. Я, конечно, я мусульманин. Знаете, закон, уголовный кодекс. Ца го, ца го. Ну, просто хеш яр, да, бра, хеш чик. Ну, законом каким? Вы какой закон имеете в виду? Ну, я, конечно, имею в виду закон Чеченской Республики Ичкерия. Я, конечно, я мусульманин, ну, я говорю о шариате. Знаете, закон, Уголовный кодекс Чеченской Республики Ичкерия я читал. Он был списан с суданского уголовного кодекса, я это прекрасно помню. Мы этот вопрос изучали и даже обсуждали с Зелимханом Яндарбиевым. И по этому закону, мне кажется, расстреливали публично людей на улице Грозного, которые, возможно, были преступниками. Я помню, вот убили эту пару, мужчину и женщину. Она, по-моему, он был ее любовником, она убила мужа с его помощью. Этот расстрел транслировали по местному телевидению. Вы эти законы имеете в виду? Я это помню. Расстрелы. Вы имеете в виду? Нет, я эти вещи не поддерживаю. Я это Я эти вещи не поддерживаю. Я не это имею в виду. Я эти вещи не поддерживаю. Это не я, это, конечно, я говорю, закон Чеченской Республики Ичкерия. Я мусульманин, это шариат я имею в виду. А вы эти законы имеете в виду, аьлла хаьттича, не-не-не, я эти не поддерживаю. Я поддерживаю розовые шариаты, а эти я не поддерживаю, когда там меня могут за уголовку, за цӀогун тӀера хьалаца в Европе. А вот эти я поддерживаю, вот эти розовые шариаты. БӀаьрганегӀар ца тухуш, иза бунчуьра ара бовлу-кх аша, иза кефиран хьалха вахалуш. Цара юьйцуш йолу уголовный кодекси, и пал буьйцуш хеза шуна хӀинца, хӀара Шевченко боху гнида юй, советник Путина, он тоже там в этом участвовал. Там и стопудово, и Гейдар Джамаль, партия Русское исламское возрождение, и вот эти все Удугины, Дугины, иштта йоккха ша йолу Гебникова спецоперация. Представь, Судан хӀун ю, мичахь ю ца хаьа Яндарбиевна. ХӀокхара дӀа а бахана, Суданехь ю хӀунда конституция аьлла. Перевести йина на русский язык. Хьан ца еача конституция, аьлча уголовный кодекс. Ну, законом каким? Вы какой закон имеете в виду? Ну, я, конечно, имею в виду, я, конечно, имею в виду закон Чеченской Республики Ичкерия. Я ХӀинца гон, я имею в виду закон Чеченской Республики. Я хочу шариат, вот эта земля, Ӏункар хӀоттахь, где 100 раз перевернётся, ты, Шевченко, 100 раз перевернёшься, я мусульманин, вы все, как Кадыров, извиняюсь за цитату, раком станет Америка, бохуш дуьйцуш вара. И вот так вот вы все кефиров станете, я от шариата не откажусь, ца боху вай бусалба браташ, цхьаммо ца боху. А, не, не, я имею в виду закон Чеченской Республики, то есть он к нам, чеченцам, прилепил его, а в конце, когда он, ты эти законы ты точно имеешь в виду, аьлла, юха перед фактом хӀоттича. Не-не, я против. Ну, я лично, я как бы против этого. А это вот те чеченцы, Ичкерия, это их законы. Манипуляции делает, манипуляции. Ну, законом каким? Вы какой закон имеете в виду? Ну, я, конечно, имею в виду, я, конечно, имею в виду закон Чеченской Республики Ичкерия. Я, конечно, я мусульманин, я говорю о шариате. Знаете, закон, Уголовный кодекс Чеченской Республики Ичкерия я читал. Он был списан с суданского уголовного кодекса, я это прекрасно помню. Мы этот вопрос изучали и даже обсуждали с Зелимханом Яндарбиевым. И по этому закону, мне кажется, расстреливали публично людей на улице Грозного, которые, возможно, были преступниками. Я помню, вот убили эту пару, мужчину и женщину. Она, по-моему, он был ее любовником, она убила мужа с его помощью. Этот расстрел транслировали по местному телевидению. Вы эти законы имеете в виду? Я это помню. Расстрелы. Вы имеете в виду? Нет, я эти вещи не поддерживаю. Я это Говорю, я эти вещи не поддерживаю. Это вот этим чеченам, ичкерийцам, чечены, вот им нужен вот этот шариат. А я это не поддерживаю. Кхунна такие жихар будулак шун ма ца хаьа, будулак кӀел ваца. Да, будулак цундела дӀайоьду цхьана, цхьана корта боккхий, юха шен корта боккхий. Этот потом сидит и дальше. Он хоть был моим подписчиком, я это не поддерживаю. Хьел маш ду, массо. Я тоже не слышу, видно, все молчат. Да, Маш йолу за. Вы затише, затише. Но лишь бы не перед бурей, а всё остальное можно выдержать. Массо а хаза могуш ма буй, хатта мел везарг а хаза Ӏаш ма дуй. Давно меня не было, поэтому решила немного пообщаться. Чу еанера со, чу елира со. Алхьамдулиллах, Дала дика.